Dómararnir klárir, tilbúnir og þá ekkert annað en að keyra gæðingaflokkin í gang, gæðingaflokk unglinga. Og fyrst í braut ætla ég að bjóða velkomna Lilju Guðrúnu Gunnarsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sprett á þulu frá Syðstufossum. Hún 12 vetra rauð. Faðir hennar Marius frá Hvanneyri og móðir Fló frá Syðstufossum. Og ég býð hana velkomna í braut. Inn á uppbytunarvöll á að vera komin Elísabet Benediktsdóttir og þá Elva Rún Jónsdóttir. Hér koma Lilja Guðrún og Þula og gangið vel.
Takk fyrir Lilja Guðrún. Ég ætla að biðja þig að koma við í fótaskoðunarleiðinni út af. Næsta í braut kalla ég Elísabetu Benediktsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sörla á djást frá Tungu. Hún er 7 vetra brún, faðir hennar er Draumur frá Breiðstöðum og móðir Sóldís frá Tungu. Ég ætla að bjóða hann í braut. Einkunnir fyrir Lilju, Guðrúnu og Þulu eru 8,10, 8,17, 8,0, 8,18 og 8,12 sem gerir meðalengun 8,11. Á uppbytunarbraut á að vera komin Elva Rún Jónsdóttir og þar á eftir Hrafnhildur Rán Elvarsdóttir. Velkomin í braut, Elísabet, og gangið vel. Takk fyrir.
Næst í braut Elva Rún Jónsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sprett á Auðnu frá Margrétarhofi sem 7 vetra brún. Faðir hennar Óskar frá Breiðstöðum og móðir Harpa frá Gunnarsstöðum 1. Velkomin í braut. Einkunnir fyrir Elísabetu og Djást 8,22, 8,23, 8,13, 8,25, 8,32 sem gera meðaltali 8,23. Velkomin í braut, Elva Rún, og gangið vel. Á uppbytunarvellin á að vera komin Hrafnhildur Rán Elvarsdóttir og þar á eftir Eivör Vaka Guðmundsdóttir.
Takk fyrir. Næsta braut kalla ég Hrafnhildi Rán Elvarsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Hring. Hún kemur með Sigurey frá Flekkudal sem 15 vetra jörp. Faðir hennar Sólbjartur frá Flekkudal og móðir Villimey frá Snartatungu. Einkunnir fyrir Elfurún og Auðnu eru 8,38, 8,35, 8,33, 8,42 og 8,47 sem gera 8,39. Velkomin í braut, Hrafnhildur Rán, og þú mátt hefja þína keppni og gangi þér vel. Á uppbytunarvelli á að vera komin Eivur Vaka Guðmundsdóttir og þar á eftir Hrafndís Alda Jensdóttir.
Takk fyrir. Næst í braut Eivör Vaka Guðmundsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Geysi á Öldu frá Bakkakoti sem 9 vetra rauð. Faðir hennar Hljómur frá Bakkakoti og móðir Aþena frá Gýgjarhóli. Á uppbytunarvöllinn á svo að vera tilbúin Hrafndís Alda Jensdóttir og þar á eftir Bjarndís Rut Ragnarsdóttir, en einkunni fyrir Hrafnhildi, Rán og Sigurey eru 8,12, 8,25, 8,12, 8,18 og 8,17 sem gera 8,17. Velkomin í braut og gangið vel.
Takk fyrir. Ég ætla að biðja þig að koma við í fótóskoðun á leiðinni út af. Næsta í braut kalla ég Hrafndísi Öldu Jensdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sörla á kráku frá Geirmundarstöðum sem 14 vetra rauð skjótt. Faðir hennar sægreifi frá Múla og móðir Hervör frá Geirmundarstöðum. Einkunnir fyrir Eyvöru og Öldu eru 8,33, 8,43, 8,32, 8,42 og 8,40 sem gera 8,38 í aðalengun. Velkomin í braut, Hrafndís, og gangiði vel.
Takk fyrir. Ég þarf að biðja eiganda grás landkrúser með hvíta hestakerru BUT 06 að færa bifreiðina þar sem hann hefur lokað annan bíl inni. Næsta í braut kalla ég Bjarndísi Rut Ragnarsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sörla á meistara frá Hafnarfirði sem er 9 vetra jarpur. Faðir hans er Árelíus frá Hemlu 2 og móðir Dýrð frá Hafnarfirði. Velkomin í braut og gangið vel. Á uppbytunavelli á að vera Jóhanna Sigurlilja Sigurðardóttir tilbúin. Einkunnir fyrir Hrafndísi Öldu og Kráku eru 7,48, 7,48, 7,72, 7,77 og 7,65 sem gera 7,62. Takk fyrir. Ég ítreka bíleigandi, sá sem er bíleigandi af landkrúser gráum sem er lögðum hérna á bakvið okkur hérna í Sörlaskeiði. Bílnúmer er BUT 06 með hvítri hestakerru að fjarlæga bílinn þar sem hann hefur lokað annan inni.
En næsta í braut kalla ég Jóhönnu Sigurlilju Sigurðardóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Sprett á Laufa frá Syðrivöllum. Hann er 19 vetra rauður, faðir hans er Tvinni frá Grafarkoti og móðir Venus frá Sigmundastöðum. Ég býð ykkur velkomin í braut og gangi þér vel. Einkunnir fyrir Bjarndísi Rut og meistara eru 8,45, 8,43, 8,33, 8,37 og 8,40 sem gera 8,40 og fyrsta sæti eins og er. Á uppbytunarvellina og svo verður að koma Ásthildur Viktoría Sigurvinsdóttir. Takk fyrir. Næst í braut er það Ásthildur Viktoría Sigurvinsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sörla. Hún keppir á Baldri frá Margrétarhofi sem er 6 vetra jarpur. Faðir hans er Kveikur frá Stangalæk 1 og móðir Skíma frá Sveinatungu. Á uppbytunarvöllin á svo að vera tilbúin Greta Berglind Jakobsdóttir.
vantar einkunn hjá fjórðadómara. Velkomin í braut, Ásthildur, og gangið vel. Einkunnir fyrir Jóhönnu og Laufa eru 8,38, 8,27, 8,18, 8,32 og 8,35 sem gera 8,30. Takk fyrir. Næst í braut Greta Berglind Jakobsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Skagfirðing á hágangi frá miðfelli 2. Hann 9 vetra jarpur. Faðir hans Hringur frá Gunnarsstöðum 1 og móðir Brúður frá Syðra Skörðugili. Á uppbytunarvelli á svo að vera tilbúinn Dagur Sigurðarson. Velkomin í braut, Greta Berglind, og gangið vel. Einkunnir fyrir Ásthildi og Baldur eru 8,42, 8,40,
8,45, 8,48 og 8,45 sem gerir 8,44 og fyrsta sæti eins og er. Takk fyrir. Næst í braut er Dagur Sigurðarson. Hann keppir fyrir hestamannafélagi Geysi á Lé frá Stórahofi sem er 8 vetra brúnn. Faðir hans er Apollo frá Haukholtum og móðir Örk frá Stórahofi. Á uppbytunarvöllin á þá að vera tilbúinn Anton Óskar Ólafsson. Og einkunnir er að detta inn hjá okkur.
Velkomin í Braut og gangið þér vel. Takk fyrir. Næstur í Braut er Anton Óskar Ólafsson.
Hann keppir fyrir hestamannafélagi Geysi á Gná frá Hólategi, hún er 15 vetra jörp. Faðir hennar er Þeyr frá Prestbæ og móðir Gyðja frá Ey2. Inn á uppbytunarvöll á að vera komin Hildur María Jóhannesdóttir. Velkomin í braut og gangið er vel. Einkunnir fyrir Grétu, Berglindi Jakobsdóttur og Hágang eru 8,52, 8,47, 8,53, 8,43 og 8,37 sem er 8,46. Fyrir Dag Sigurðarson og Lé er 8,57, 8,58, 8,67, 8,63 og 8,62 sem gerir 8,61 í aðalengun og fyrsta sæti. En svo er.
Takk fyrir. Þú mátt koma við fótóskoðun á leiðinni út af. Næsta í braut kalla ég Hildi Maríu Jóhannesdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Jökul á Loga frá Sugnaskarði sem 7 vetra jarpskjóttur. Faðir hans Ísak frá Þjórsárabakka og móðir Kveikja frá Sugnaskarði. Á uppbytunarvöll á þá að vera komin Ída Mekkin Hlynsdóttir. Velkomin í braut og gangið þér vel. Einkunnir fyrir Óskar og Gná eru 8,35, 8,57, 8,47, 8,45 og 8,40 sem gera 8,45. Takk fyrir. Næst í braut kalla ég
Ídu Mekkin Hlynsdóttur, hún keppir fyrir hestamannafélagið Hornfirðing á Ísafold frá Kirkjubæ sem er 19 vetra rauð blesótt. Faðir hennar er Hágangur frá Narfastöðum og móðir Lilja frá Kirkjubæ. Inn á uppbytunarvöll á að vera komin Sól Jónsdóttir. Velkomin í braut og gangið þér vel. Takk fyrir. Við erum enn að bíða eftir einhvern frá þriðja dómara fyrir Hildi Maríu.
Næst í braut Sól Jónsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Snæfelling á öngli frá Bergi sem 11 vetra rauðskjóttur. Faðir hans Lukkuláki frá Stóravaskarði og móðir Hrísla frá Naustum. Inn á upphitunarvöll á að vera komin Eik Elvarsdóttir. Við erum að bíða eftir einkunnum fyrir síðustu 2 keppendur. Velkomin í braut og gangið vel. Takk fyrir. Við erum inn í smá bras með eina tölvu hjá þriðja dómara.
Við biðjumst afsökunar á þessu. Það einn iPadinn hjá okkur sem datt út, þannig að okkur vantar tölur. Við biðjumst velvirðingar enn og aftur á þessari töf þar sem að tölvukerfi aðeins að stríða okkur. Vonum að það komi ekki að sök. Herði, þá þetta dett inn hjá okkur og ég ætla að bjóða Eik Elvarsdóttur velkomna. Þú mátt bara koma þegar þú ert tilbúin. Og á eftir Eik það Hákon Þór Kristinsson. Eik ætlar að koma í braut, eins og ég segi, þegar hún tilbúin. Hún keppir á hestinum Val frá Stangalæk 1. Hann 7 vetra brúnn. Faðir hans Kveikur frá Stangalæk og móðir Vordís frá Kjarnholtum 1. Velkomin í braut og gangið vel. Ég ætla að lesa hérna upp einkunnir fyrir Ídu Mekkin Hlynsdóttur og Ísafold. Það 8,7, 8,7, 8,57, 8,68, 8,68 sem gerir aðalengun 8,67 og fyrsta sæti eins og fyrir Hildi Maríu og Loga 8,55, 8,52, 8,47, 8,43 og 8,47 sem gerir 8,49 og þriðja sæti eins og Engun fyrir Sól Jónsdóttur og Öngul 8,42, 8,32, 8,45, 8,40 og 8,43 sem gerir 8,40 í aðalengun.
Takk fyrir. Næstur í braut er Hákon Þór Kristinsson. Hann keppir fyrir hestamannafélagi Geysi. Hann er með tenor frá Litlu Sandvík sem er 13 vetra rauð stjörnóttur. Faðir hans er Eldjárn frá Tjaldhólum og móðir Glódís frá Litlu Sandvík. Inn á uppbytunarvöll eiga næstar að vera Milda og Eiða. Velkomin í braut og gangið vel. Einkunnir fyrir Eik og Val eru 8,57, 8,62, 8,67, 8,72 og 8,67 sem gerir 8,65 og þau fara í annað sæti eins og er. Takk fyrir. Næsti braut er Milda Pesekeit og hún keppir fyrir hestamannafélagið Sörla. Hún er á hryssunni Eiðu frá Halakoti sem er 13 vetra rauð stjörnótt. Faðir hennar er Glóðafeykir frá Halakoti og móðir Eið frá Halakoti. Inn á uppbytunarvöll
á að vera tilbúin Jóhanna Dýrleif Guðjónsdóttir. Einkunnir fyrir Hákon Þór og tenor eru 8,38, 8,33, 8,42, 8,47 og 8,40 sem gera í aðalengun 8,40. Velkomin í braut og gangið vel.
Takk fyrir. Ég ætla að biðja þig að koma við í fótaskoðun á leiðinni út af, Milda. Næst í braut það Jóhanna Dýrleif Guðjónsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sörla á höfðingja frá Hjallanesi 1. Hann 19 vetra brúnn. Faðir hans Atlentínus frá Hjallanesi 1 og móðir Ljósbrá frá Skambeinsstöðum 3. Einkunnir fyrir Mildu eru að koma hér inn. Það 7,95, 8,07, 8,05, 8,12 og 8,12 sem gerir meðaleinkunn 8,06. Inn á uppbytunarvöll á svo að vera tilbúinn Bjarni Magnússon. Velkomin í braut, Jóhanna, og gangi þér vel.
Takk fyrir. Næst í braut Bjarni Magnússon. Hann keppir fyrir hestamannafélagið Hornfirðing á pjakki frá Gunnarsstöðum. Hann 6 vetra brúnn. Faðir hans Kveikur frá Stangalæk 1 og móðir Lilja frá Gunnarsstöðum. Inn á upphitunarvöll viljum við sjá tilbúna Elíu og Svafni. Velkomin í braut og gangi þér vel. Einkunnir fyrir dýrleifu og höfðingja eru 6,97, 6,92, 7,25, 6,80 og 7,02 sem gerir meðaleinkunn 6,99.
Takk fyrir. Næst í braut Elía Abenskeit. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Mána á Sofni frá Miðsitju. Hann 21 vetra brún stjörnóttur. Faðir hans Hágangur frá Narfastöðum og móðir Sunneva frá Miðsitju. Inn á upphitunarvöllin á svo að vera tilbúin Fríða Hildur Steinarsdóttir. Einkunnir fyrir Bjarna og Pjakk eru 7,95, 8,13, 7,97, 8,03 og 7,78 sem gerir aðalengun 7,97. Velkomin í braut og gangi vel.
Takk fyrir. Næst í braut Fríða Hildur Steinarsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Geysi á 5 frá Kýrholti. Hann 15 vetra brúnn. Faðir hans Trimbill frá Stóraási og móðir Flink frá Kýrholti. Inn á uppbytunarvöll á að vera kominn Hilmar Þór Þorgeirsson. Velkomin í braut og gangi vel. Einkunnir fyrir Elíu og Sváfni. Að bíða eftir einkunn frá fyrsta dómara. 8,03, 8,10, 7,72, 8,22 og 8,10 sem gerir meðalengun 8,03.
Takk fyrir. Ég ætla að biðja þig að koma við fótaskoðun á leiðin út af. Næstri braut Hilmar Þór Þorgeirsson. Hann keppir fyrir hestamannafélagið Borgfirðing á fötu frá Ármóti sem 8 vetra bleik. Faðir hennar Sær frá Bakkakoti og móðir hennar Ariel frá Hafnarfirði. Inn á uppbytunarvöllin á svo að vera tilbúin Kristín Eir Hauksdóttir Hólake. Og einkunnir fyrir Fríðu og 5 eru 8,57, 8,47, 8,57, 8,47 og 8,38 sem gerir aðalenkun 8,49 og 4. sæti eins og er. Velkomin í braut og gangi vel. Takk fyrir. Þá næst í braut Kristín Eir
Hauksdóttir Hólake. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Borgfirðing og hún er með Ísar frá Skáney sem er 16 vetra grár. Faðir hans er Sólon frá Skáney og móðir Hríma frá Skáney. Inn á uppbytunarvöll á svo að vera tilbúin Súsanna Guðlaug Halldórsdóttir. Einkunnir fyrir Hilmar og Fötu eru 8,32, 8,43, 8,50, 8,42 og 8,30 sem gerir meðalengun 8,39. Og hér kemur Kristín, velkomin í braut og gangið vel. Takk fyrir. Næst í braut Súsanna Guðlaug Halldórsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Skagfirðing á Ronju frá Rýp 3 sem 11 vetra rauð stjörnótt.
Faðir hennar er Roði frá Garði og móðir Glóð frá Rýp 3. Inn á uppbytunarvöll á svo að vera tilbúin Anna Bryndís Gunnarsdóttir. Velkomin í Braut og gangi vel. Einkunnir fyrir Kristínu Eir og Ísar eru 8,13, 8,43, 8,30, 8,25 og 8,25 sem gerir meðalengun 8,27. Takk fyrir. Þá ætla ég að biðja þig, Súsan, að koma við fótóskoðun á leiðinni út af. Næst í Braut er Bryndís Anna Gunnarsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Geysi
á Dreyra frá Hjaltastöðum sem er 23 vetra rauð stjörnóttur. Faðir hans er Hugi frá Hafsteinstöðum og móðir Ófeig frá Hjaltastöðum. Inn á uppbytunarvöllinn á svo að vera tilbúin Jórunn Edda Antonsdóttir. Einkunnir fyrir Súsönnu og Ronju eru 8,32, 8,38, 8,38, 8,35 og 8,35 sem er í meðalengun 8,36. Velkomin í brautina, Bryndís Anna, og gangið vel. Takk fyrir. Næst í braut er Jórunn Edda Antonsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Geysi á jaðri frá Hvolsvelli 7 sem er rauð skjóttur. Faðir hans er ljósvaki frá Valstrítu og móðir Vordís frá Hvolsvelli.
Inn á upphitunavellinum á svo að vera tilbúin Sólveig Þula Ólafsdóttir. Velkomin í braut, Jórunn, og gangiði vel. Einkunnir fyrir Bryndísi Önnu og Dreyra eru 8,40, 8,40, 8,33, 8,45 og 8,37 sem gera 8,39. Takk fyrir. Næst í braut, Sólveig Þula Ólafsdóttir, Óladóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Sörla. Hún keppir á hryssunni Djörfungu frá Flagbjarnarholti sem er 11 vetra brún.
Faðir hennar er Váli frá Efra Langholti og móðir Dáð frá Flagbjarnarholti. Inn á uppbytunarvöllin á svo að vera tilbúin Hrefna Kristín Ómarsdóttir. Velkomin í braut og gangiði vel. Takk fyrir. Ég ætla að biðja þig að koma við fótóskoðun á leiðin út af. Næst í braut er Hrefna Kristín Ómarsdóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Borgfirðing. Hún er með hestinn Háfleig frá Álfhólum sem er 13 vetra brún stjörnóttur. Faðir hans er Þrumufleigur frá Álfhólum og móðir Kolka frá Hákoti. Inn á uppbytunarvöll á svo að vera komin Haukur Orri Bergmann Heiðarsson og hér eru einkunnir fyrir Sólveigu Þulu og Djörfungu, það er 8,43, 8,30, 8,27, 8,37
og 8,32 sem gerir í meðalengun 8,34. Velkomin í Brauðhrefna og gangi þér vel. Takk fyrir. Næstur í braut Haukur Orri Bergmann Heiðarsson. Hann keppir fyrir hestamannafélagið Snæfelling á hrynjanda frá Kviku sem 8 vetra rauðstjörnóttur. Faðir hans Hraunar frá Hrossaga og móðir Hnoss frá Kolsholti 2. Inn á uppbytunarvöll á svo að vera komin Svava Marí Þorsteinsdóttir. Og einkunnir fyrir fyrir Hrefnu Kristínu og Háfleig eru 8,63, 8,37, 8,58, 8,55 og 8,55 sem gera í meðlengun 8,54 og fjórða sæti eins og Velkomin í braut, Haukur, og gangi þér vel.
Takk fyrir. Ég ætla að biðja þig Haukur að koma við í fótóskoðun á leiðinni út af. Næst í braut kalla ég Svövu Mari Þorsteinsdóttur. Hún keppir fyrir hestamannafélagið Jökul. Hún með þyrlu frá Haukholtum 6 vetra rauð blesótta. Faðir hennar Hreyvill frá Vorsabæ og móðir Þruma frá Haukholtum. Inn á uppbytunarvöll á svo að vera tilbúin Sigurður Ingvarsson. Og einkunnir fyrir Hauk, Orra og Hrynjanda eru 8,37, 8,32, 8,28, 8,48 og 8,38 sem gera 8,37 í aðalengun. Velkomin í braut og gangi vel.
but with sunshade, which is even better. It's not super sunny there. And they provide sunshade, but that's the main purpose. Because then it's super clear. And also the previous remote guy tried one green one, so this one too. It's actually pretty good. I like it. Yeah, in Vanderby it cost me 150 euro. I'll talk to the bear guy in a second. Takk fyrir sýninguna. Næstur í braut er Sigurður Ingvarsson. Hann keppir fyrir hestamannafélagið Fák á Liljari frá Varmalandi sem er 10 vetra brúnn. Faðir hans er kappi frá Kommu og móðir Rá frá Naustanesi. Inn á uppbytunarvöll á svo að vera tilbúin Emma Rún Sigurðardóttir. Jórunn Edda og Jaðar frá Hvolsvelli hlutu ekki einkunn. Yeah, it's after those small cameras, it's so refreshing to be able to actually see what it is. So yeah, so I spoke to them. Velkomin í braut og gangi vel. Einkunnir fyrir Svöfumari og Þyrlu eru 8,30, 8,25, 8,37, 8,35 og 8,33 sem gera í aðalenkun 8,32. And the camera itself costs for the house. Yes. They're not like they're not super good in low light, it's too dim, but you really need a lot of light. Yeah, but without like in low light they're not very good. And that's for vision, but like if you're trying to do that, also the lenses are very wide, right? I don't know why they put it like this. No, they're all the same. At least the ones I have. Yeah, maybe the other kind is somewhere else. Because I only have the 714, which are like, yeah, maybe if I had different lenses, I would do it better. Like perfect like definition, like but yeah, you have to like connect it to the mind. Yeah, yeah. To be honest, like for Black Magic, I wouldn't go like for this type of job for anything other than broadcast. Like, sub broadcast, which actually, yeah, that guy especially, he prepared with the broadcast lens, well, which will take like the set camera plus lens plus microphone plus the screen and be like set up here. So he's super cool, fun person. Not a lot of people. I will not be able to teach a lot of people how to do manual focus. No, with the you can have like the because it's a broadcast camera, you can actually transport it with the like most reconnected stuff. Yeah, you just have a bag full of proper. So like with the lens on, the only thing you need to put on is like the big screen, and that's what I'm doing. And it has manual focus control, of course, because broadcast camera should have it.
Takk fyrir. Næst í braut er Emma Rún Sigurðardóttir. Hún keppir fyrir hestamannafélagi Jökul. Hún er með kjark frá Kotlögum. Hann er 13 vetra brún stjörnóttur. Faðir hans er Sveinn Hervar frá Þúfu og móðir Smella frá Þversbrýtnu. Inn á uppbytunarvöllin á svo að vera tilbúin Hulda Ingadóttir. Einkunnir fyrir Sigurð og Liljar eru 8,65, 8,62, 8,53, 8,57 og 8,50 sem gera 8,57 í aðalengun og fjórða sæti eins og er. Velkomin í braut, Emma, og gangi þið vel. I would say go for it. Just buy maybe 3 or 4 circle euro cameras and just never think about it yet. Or you have to have the proper number to take care of it. I actually quite like this bag. It's like a really good solution. It's like a big shower cap with an elastic over the leg. I bought it in Sweden when I was in company. Yes. Yes. So I still have 4. I
Takk fyrir. Þú mátt koma við í fótóskoðun og leiðin út af vellinum. Næst í braut Hulda Ingadóttir, hún keppir fyrir hestamannafélagið Sprett. Hún með blika frá Eystrihól, hann 12 vetra brún skjóttur. Faðir hans Lexus frá Vatnsleysu og móðir Embla frá Eystrihól. Inn á uppbytunarvöll á svo að vera tilbúin síðasti keppandinn okkar í þessari gæðingakeppni unglinga. Það Ásthildur Viktoría. Einkunnir fyrir Emmu Rún og Kjark eru 8,08, 8,15, 8,22, 8,23 og 8,20 sem gera 8,18. Velkomin í braut og gangið vel. They're like after the fact, so like their live detection stream, they do that right there. But when the video is published, apparently they go through it and they like give you a warning. Like, you have published the video in your stream, you don't need to take any action, but if you like want to monetize it, you'll have to like come to the Takk ykkur fyrir Hulda og Bliki
Og þá einn keppandi eftir í þessum úlingaflokki gæðinga og það hún Ásthildur Viktoría Sigurvinsdóttir og situr hana Össu frá Ási 2 og þú mátt ríða í braut. Einkunnir fyrir Huldu og Blika eru 8,35, 8,25, 8,33, 8,38 og 8,38 gera 8,34 og fjórði dómari má staðfesta. Já, þarna kemur hún Ásthildur, hún sörlafélagi, situr hana Össu frá Ási 2, 10 vetra brúna undan Víkingi frá Ási 2 og Rás frá sama stað. Ertu velkomin Ásthildur, þú hefur þína sýningu og gangi þér vel. Kind of like, kicking the ball down the road now. And they're about to like,
Þakka ykkur fyrir Ásthildur og Assa og þær voru síðustu keppendunir í þessari forkeppni, gæðingakeppni unglinga hér á þessu Íslandsmóti 2025. Þakka ykkur fyrir og eftir augnablik liggur það fyrir hvaða knapar mæta í úrslit. A og B úrslit og svo núna klukkan 4 erum við að fara í A úrslit í gæðingatölti og byrjum ólingunum og förum svo í börnin. En einkunnir fyrir Ásthildi og Össur 8,25, 8,15, 8,13, 8,13 og 8,12 gerir 8,16. Og þá lítur þetta þannig út að efst eftir forkeppni Ida Mekkin Hlynsdóttir og Ísafold frá Kirkjubæ með 8,67. Öðru sæti Eik Elvarsdóttir og Valur frá Stangarlæk 1, 8,65 þar. Þriðji Dagur Sigurðarsson og Lér frá Stórahofi með 8,61. Sigurður Ingvarsson og Liljar frá Varmalandir í 4. sæti með 8,57. Hrefna Kristín Ómarsdóttir og Háflaugur frá Álfhólum eru í 5. sæti með 8,54. Og svo eru þær með sömu einkunn í 7. og 7. sæti, Fríða Hildur Steinarsdóttir og Fimur frá Kýrholti og Hildur Marja Jóhannesdóttir og Logi frá Signaskarði með 8,49. En Fríða Hildur ofar á aukastaf. Í 8. sæti og efst inn í B-úrslit Greta Berglind Jakobsdóttir og Hágangur frá Miðfelli 2 með 8,46. Í 9. sæti Anton Óskar Ólafsson og Gná frá Hólateigi með 8,45. Þá kemur Ásthildur Viktoría og Baldur frá Margrétarhofa með 8,44. Sól Jónsdóttir og Ingull frá Bergi eru í 11. sæti með 8,40. 12. Hákon Þór Kristinsson og Tenor frá Litlu Sandvík 1 með 8,40 og Bjarni Rutt Ragnarsdóttir og meistari frá Hafnarfirði í 13. sæti með 8,40. Hilmar Þór Þorgeirsson í 14. sæti og Fata frá Ármóti með 8,39. Efri og aukastaf en svo eru þær jafnar í 15. til 16. sæti. Bryndís Anna Gunnarsdóttir og Dreyri frá Hjaltastöðum og Elva Rún Jónsdóttir og Auðna frá Margrétarhofi með 8,39. Þannig þetta eru þeir knapar sem að mæta í úrslit. Og þetta kemur allt fram inn á Horstey appinu. En nú ætlum við að taka hlé til klukkan 4 og förum þá í gæðingatölt í úlingaflokki. Og þar mæta
Og þá eiga allir knapparnir 8 að vera komnir inn á uppbytunarvöllin og eiga að fá réttan lit. Það er bíða spenntar stelpunar þarna eftir kallinu sem kemur bara eftir, cirka 1,5 mínútu eða svo. Hello, Nikke. Allt tilbúið þarna hinum einn hjá dómurum og riturum. Ef ég fæ kannski thumbs up eða eitthvað, orri, allt klárt. Já, þögnin saman samþyggi, tökum því þannig. En þá ætlum við að kalla þessar 8 stúlkur í braut. Fyrst kemur borgfirðingurinn Kristín Eir Hauksdóttir Hólake, merkt með rauðu, situr þokka frá Skáney, 12 vetra jarpan undan skörungi frá Skáney og sirpu frá sama stað. Það bið ykkur að passa bilinn strax í byrjun þegar þið ríðið inn á. Þá kemur næst Ásdís Mist Magnúsdóttir úr Fáki, merkt með gulu, situr ágætt frá Austurkoti, 12 vetra rauð skjótta undan borða frá Fellskoti og Ófílíu frá Austurkoti. Þá kemur Ídamekkin Hlynsdóttir Hortfirðingur, situr Röskvu frá E1, 10 vetra brúna undan Hreyfli frá Vorsabæ 2 og Sprengju frá E1 og Ída er merkt með grænu. Þá kemur Hildur María Jóhannesdóttir úr Jökli, situr Loga frá Svignaskarði, 7 vetra jarp skjóttan, undan Ísaki frá Þjórsárbakka og Kveikju frá Svignaskarði og Hildur er merkt með bláu. Þá kemur Álfheiður Þóra Ágústsdóttir úr Jökli, situr Ljósbera frá Vestra Fíflholti, 10 vetra rauð stjörnóttan, undan Ljósvaka frá Valstrítu og Hulu frá Vestra Fíflholti og Álfheiður er merkt með hvítu. Þá eftir Álfheiði kemur Jórunn Edda Antonsdóttir úr Geysi, situr Jaðar frá Hvolsvelli, 7 vetra rauð skjóttan, undan Ljósvaka frá Valstrítu og Vordísi frá Hvolsvelli og Jórunn er merkt með svörtu. Þá kemur Elva Rún Jónsdóttir úr Spretti, situr Hraunar frá Vorsabæ 2, 13 vetra bleikáláttan undan Hreyfli og Hrinu, þau eru bæði frá Vorsabæ 2 og Elva er merkt með bleiku. Og þá að lokum Eik Elvarsdóttir úr Geysi, situr Val frá Stangarlegg 1, 7 vetra brúnan undan Kveiki frá Stangarlegg 1 og Vordísi frá Kjarnholtum 1 og Eik er merkt með appelsínu gulu. Þá er búið að loka vellinum, við látum aðeins þéttar hérna, en við látum þetta slæta, eins og þið segja á slæmri íslensku. Það er allir komnir í braut og við hefjum keppni og það er hægt hölt upp á vinstri hönd, gjörið svo vel.
Og við látum þetta duga upp á vinstri hönd. Þannig að núna ætla ég að biðja ykkur að snúa við og ég ætla að biðja ykkur hérna 3 að laga bílinn hérna á milli ykkar. Já, takk fyrir þetta, Eik. Þú snýr núna við, Ída. Kristín, þú kannski svona, já, svo bara hingriði augnalok. Haltu áfram, Ída mín. Aðeins haltu öðru lítið áfram. Svona, já, og þá Kristín, haltu þú aðeins áfram. Glæsilegt. Þá ég orðin svona ánægri með þetta. Og þá ætlum við að sjá hægt tölt upp á hægri hönd. Gjörið svo vel. Glæsilegt, takk fyrir þetta, þið megið hægja niður. Og meðan að ég les upp einkunnir, þá snúið þið við upp á vinstri hönd og dundið ykkur við það að dreif ykkur vel á völlin. Þið eru nú allar svo vanar þannig að ég treysti ykkur alveg fullkomlega til þess að búa ykkur til gott pláss þannig að það sé að fái allar að njóta sín. Jórunn, þú mátt bara aðeins líka bíða annarkot bíða eftir Elvu eða taka baug tilbaka. Og svo förum við allar upp á fet. Fet af stað, takk fyrir, já, sko ykkur. Einkunnir fyrir Kristínu og Þokka eru 8,5, 8,6, 8,4, 8,5 og 8,4 ger 8,48, Ásdís Mist og Ágæt hljóta 8,4, 8,5, 8,1, 8,4, 8,3 ger 8,34, Ída Mekkin og Röskva 8,4, 8,3, 8,2, 8,4, 8,4 ger 8,34, Hildur María og Logi 8,4, 8,4, 8,5, 8,4 og 8,3 ger 8,40, Álfheiður Þóra og Ljósberi 8,3, 8,3, 8,3, 8,3, 8,4 ger 8,32, Jórunn Edda og Jaðar 8,3, 8,4, 8,2, 8,5, 8,4 ger 8,36, Elvarún og Hraunar 8,5, 8,4, 8,4, 8,5, 8,5 ger 8,46, Eik og Valur 8,4, 8,6, 8,4, 8,5 og 8,5 ger 8,48. Fyrir stjórnun og ásetu á hægu tölti Kristín og Þokki 8,8, 8,6, 8,4, 8,6, 8,5 ger 8,58, Ásdís Mist og Ágæt 8,5, 8,5, 8,2, 8,5, 8,4 ger 8,42, Ída Mekkin og Röskva 8,6, 8,4, 8,3
8,5, 8,5 ger 8,46, Hildur María og Logi 8,6, 8,5, 8,4, 8,5, 8,4 ger 8,48, Álfur Þór og Ljósberi 8,6, 8,4, 8,3, 8,4, 8,5 ger 8,44, Jórunett og Jaðar 8,5, 8,5, 8,4, 8,6, 8,4 ger 8,48, Elvarún Hraunar 8,8, 8,4, 8,4, 8,6, 8,6 ger 8,56 og Eik og Valur 8,8, 8,8, 8,5, 8,7 og 8,6 ger 8,68. Þá ætlið þið að sýna okkur tölt á frjálsum hraða upp á vinstri hönd, gjörið svo vel. Þetta komið upp á vinstri hönd, þið hægið niður og nú gefum við hrossunum smá tíma, mínútu til að kasta mæðinni. Þið snúið svo upp á hægri hönd, lagið bílinn og allt þetta þið kunnið þetta stelpur. Þú mátt alveg taka einn baugi viðbót. Ásdís. Þú mátt koma bara lengra svo inn á eða hingra eftir þeim. Tíminn fer í gang og þið haldið áfram á feti. Eik, þú mátt halda á stað á feti og svo koll af kolli. Og það verður krýndur hér Íslandsmeistari í gæðingatölt í unglingaflokki hérna á eftir, þannig að það er spennandi. Og þetta er í boði Icefish, þessi grein. Hvað segir brekkan? Er hún ekki ánægð með þetta hjá stelpunum? Já, það er bara, mér finnst brekkan nauðsynleg með í þessu. Það er verið að fá stuðninginn úr brekkunni. Haltu áfram, Álfheiður mín. Svona já, glæsilegt. Nú eru 10 sekúndur í það þið farið á stað, þannig nú megið þið fara að stilla ykkur af. Og þá segi ég bara 1, 2 og gjörið þið svo vel. Tölt á frjálsri ferð upp á hægri hönd, gjörið þið svo vel. Og þetta er komið, takk fyrir, þið megið hægja niður, glæsilegt hjá ykkur. Já, ég vil heyra alla klapp í brekkunni. Já, takk fyrir, kærlega fyrir. Nú ætlið þið að feta til dómarana þar sem þeir skoða hross og búnað. Við fáum einkunnir og svo, já, þeir sem eru þannig á skamliðinni megið endilega láta taka af ykkur litaböndin. En annars verða þau tekin, nei, haltu bara áfram, þú verður tekin bara hinum einn hjá dómurunum.
Þannig að fyrsti dómari myndi staðfesta fyrir mig að gangtegunda einhver, þarna, takk fyrir það. Kristín Eir og Þokki hafa lotið 8,7, 8,5, 8,7, 8,7, 8,6, gera 8,64, Ásdís og Ágæt 8,3, 8,4, 8,3, 8,4, 8,4, gera 8,36, Ídamekkin og Röskva 8,4, 8,3, 8,4, 8,6, 8,5, gera 8,44, Hildur María og Logi 8,6, 8,4, 8,4, 8,5, 8,5, 8,4, afsakið, 8,48 er svo meðalengun. Álfheiður Þór og Ljósberi 8,6, 8,6, 8,6, 8,7, 8,7, 8,64. Jórunn Edda og Jaðar 8,5, 8,5, 8,3, 8,6, 8,6, gera 8,50. Elva Rún og Hraunar 8,8, 8,7, 8,7, 8,8 og 8,8, gera 8,76. Og Eik og Valur 9,0, 9,0, 8,7, 8,9 og 9,0 gera 8,92. Fyrir stjórnun og ásetu á tölti á frjálsri ferð. Kristín Eir og Þokki 8,9, 8,7, 8,8, 8,9 og 8,7 gera 8,80. Ásdís Mist og Ágæt 8,4, 8,4, 8,5, 8,5, 8,5 gera 8,46. Ídamekkin og Röskva 8,6, 8,4, 8,5, 8,8, 8,5 gera 8,56. Hildur María og Logi 8,6, 8,5, 8,4, 8,7 og 8,6 gera 8,56. Álfheiður Þór og Ljósberi 8,6, 8,8, 8,6, 8,9 og 8,7 gera 8,72. Jórunn Edda og Jaðar 8,6, 8,6, 8,5, 8,8, 8,7 gera 8,64. Elva Rún og Hraunar 9,2, 8,9, 8,8, 9,0 og 8,9 gera 8,96. Og Eik og Valur 8,9, 9,3, 8,8, 9,0 og 9,0 gerir 9,0 í meðalengun. Þá liggur allt fyrir ef að þetta er allt í toppstandi á stelpunum. Já, þá ætlið þið að feta hérna að skamliðinni við trén. Og í 8. sæti með 8,39 er Ásdís Mist Magnúsdóttir og Ágæt frá Austurkoti. Klöppum fyrir því. Í 7. sæti með 8,45 er Ídamekkin Hlynsdóttir og Röskva frá E1. Í 7. sæti með 8,48 er Hildur María Jóhannesdóttir og Logi frá Svignaskarði. Í 5. sæti með 8,49 er Jórunn Edda Antonsdóttir og Jaðar frá Hvolsvelli. Í 4. sæti með 8,53 er Álfheiður Þóra Ágústsdóttir og Ljósberi frá Vestra Fíflholti. Í 3. sæti upp úr B-úrslitum er Kristín Eir Hauksdóttir Hólake og Þokki frá Skáni með 8,63. Í öðru sæti með 8,69 er Elva Rún Jónsdóttir og Hraunar frá Vorsabæ 2 og Íslandsmeistari í gæðingatölt í úlingaflokki er Eik Elvarsdóttir og Valur frá Stangalæk 1 með 8,77. Innilega til hamingju. Og þarna eru þau komin, Katla Sif Snorradóttir framkvæmdastjóri mótsins, Sveinn Heiðar Jóhannesson stjórnarmaður í stjórn Sörla. Og Anna ljósmyndar er þarna sýnist mér líka. Innilega til hamingju. Nú, sigurvegarinn fer einnig heim með gjafabréf frá Bláa lóninu. Spurning hvort það þurfa að nýta það sem fyrst, maður veit það ekki.
Og svo að lokinni þessari verðlaunafendingu förum við í barnaflokkin og þau eru án efa mætt öll sömul út á uppbytunarvöll til að fá réttan lit. Það er Aron Dýru, Valdís Mist, Hekla Helga Rún, Oliver Síren, Hilmir Páll, Svala Björk, Viktoría Huld og Kristín Rutt. Og það verði að hengja borðan á hann val. Og svo munið þið bara brosa, stelpur. Þetta er skemmtilegt. Það er ekki allir sem fá að ríða úrslit á Íslandsmóti. Innilega til hamingju enn og aftur og við fáum að sjálfsögðu heiðursferð. Upp á vinstri hönd. Þá er búið að taka myndir og þá bara förum við upp á vinstri hönd og Eik, þú leiðir hópinn. Og áhorfendur að sjálfsögðu hylla þessa flottu knapa. Þið passið ykkur nú að vera fljótir þá yfir brautina þarna. Þær eru að koma. Þarna fara þau Eik og Valur, Elva Rún og Hraunar, Kristín Eir og Þokki, Álfur Þór og Ljósberi, Jórunett og Jaðar, Hildur María og Logi, Ída Mekkin og Röskva og Ásdís Mist og Ágæt. Innilega til hamingju enn og aftur. Já, þau eru bara mætt þarna, börnin, Aron Dýru Guðmundsson kemur fyrstur, mertur með rauðu, keppir fyrir Geysi, setur Sunnu frá Rauðalæk, 6 vetra Brúna undan Spaða frá Stuðlum og Snúru frá Rauðalæk. Valdís Mist Eyjólfsdóttir kemur næst, keppir fyrir Fák, mert með gulu, setur Notu frá Þingnesi, 8 vetra Rauða undan Arjóni frá Eystra-Fróðholti og Spá frá Þingnesi. Þá kemur Helga Rúnu Sigurðardóttir úr Fáki, mert með grænu, setur Drottningu frá Íbishóli, 14 vetra Rauða, undan Óskasteini og Fegurðardís, þau eru bæði frá Íbishóli. Þá kemur Oliver Síren Mattíasson úr Fáki, setur Gróu frá Þjóðólfssaga 1, 12 vetra Brúna, undan Loka frá Selfossi og Gillingu frá Kirkjubæ og Oliver er mertur með bláu. Þá kemur Hilmir Páll Hannesson úr Spretti, setur Grím frá Skógarási, 14 vetra Jarp Blesóttanu, Gleistaða Sokka undan Herjólfi frá Ragnheiðarstöðum og Lind frá Ármóti og Hilmir er mertur með hvítu. Þá kemur Svala Björk Lindsdóttir úr Sleipni, setur Eindísi frá Auðsholtshjáleigu 10 vetra Brúna, undan Sprota frá Enni og Ternu frá Auðsholtshjáleigu og Svala er mert með svörtu. Þá kemur Viktoría Huld Hannesdóttir úr Geysi, setur Þinn frá Enni, 13 vetra Brúna, undan Eldi frá Torfunesi og Sendingu frá Enni og Viktoría er mert með bleiku. Og lokum Kristín Rutt Jónsdóttir úr Spretti, setur Straum frá Hofstöðum Garðabæ, 14 vetra Jarpan, undan Smára frá Skagaströnd og Brungu frá Varmadal og Kristín er mert með appelsínugulu. Bílinn eru bara nokkuð góð hjá ykkur, takk fyrir það kærlega, þið hefjið keppni, sýnið okkur hægt höld upp á vinstri hönd, gjörið svo vel.
Og þetta er komið upp á vinstri hönd. Viktoría, við ætla að biðja þig að halda áfram. Þið ætla að hægja niður, ég ætla samt biðja ykkur að greiða betur úr ykkur. Viktoría heldur áfram, Valdís heldur þar áfram á eftir. Nei, Helga Rún fyrirgefðu. Eða hvað er þetta, gult eða grænt? Nú sé ég það ekki, já. Önnur hvor, þarna já. Og þið ætla að halda áfram, Grím, þú ætlar að hinkra, Hilmir. Þú ætlar að snúa upp á hægri, allir að snúa upp á hægri hönd. Allir að snúa upp á hægri hönd, Grímur, Hilmir, þú ætlar að snúa við. Aðeins að fá að greiða, haltu áfram, Hilmir, haltu áfram upp á hægri hönd. Þú ætlar að halda áfram upp á hægri hönd áður en ég seti ykkur á stað. Farðu bara áfram, svona já. Og svo þið koll af kolli. Oliver þar á eftir, být þú aðeins, Svala mín, hingraðu augnablik, Helga, halt þú áfram. Halt þú áfram aðeins svona, ef þú getur, svona já, þá er þetta verða bara svona nokkuð gott. Ef Svala hingrar örlítið, tekur einn kannski baugi viðbót, þá er ég orðin bara nokkuð sátt. Svona já, þá ætlum við að sjá hægt tölt upp á hægri hönd, gjörið svo vel. Og þetta er orðið mjög gott hjá ykkur af hægu tölti. Nú hægið þið niður. Og Oliver, þú ætlar að koma lengra áður en að þú snýrð við. Þú ætlar að snúa við núna, Hilmir. Og Svala, þú ætlar að koma eins og eftir. Oliver líka. Þið ætlar að snúa við hinum einn, hann á skamliðinni, stelpur. Valdís ætlar að snúa fyrst við. Og Helga ætlar að koma lengra inn í beygjuna. Þegar hún snýr, áður en hún snýr við. Þarna máttu svona fara að huga að því að snúa við. Svo ætla allar upp á vinstri hönd. Þú ætlar að snúa upp á vinstri hönd, Oliver. Svo ætla það að byrja aðeins að feta af stað. Svona já, og við lesum upp engunir. Aron og Sunna hljóta 8,3, 8,4, 8,5, 8,5, 8,4, gera 8,42. Valdís og Nota hljóta 8,0, 8,6, 8,7, 8,8, 8,5, gera 8,52. Helga Rún og Drottning 8,4, 8,4, 8,5, 8,6, 8,5, gera 8,48. Oliver og Gróa 8,4, 8,4, 8,3, 8,6, 8,4, gera 8,42. Hilmir Páll og Grímur 8,4, 8,4, 8,2, 8,5 og 8,3, gera 8,36. Svala Björk og Eindís 8,0, 8,3, 8,4, 8,5, 8,4, gera 8,32. Viktoría Huld og Þinur 8,3, 8,6, 8,7, 8,7, 8,5, gera 8,56 og Kristín Rudolf Straumur 8,7, 8,5, 8,6, 8,7, 8,6, gera 8,62. Þá fyrir stjórnun og ásetu á hægu tölti.
Aron og Sunna hljóta 8,6, 8,4, 8,7, 8,7, 8,6, gera 8,60. Valdís Mist og Hnota 8,2, 8,6, 8,7, 9,0 og 8,6, gera 8,62. Helga Rún og Drottning 8,6, 8,5, 8,5, 8,8, 8,6, gera 8,60. Oliver og Gróa 8,6, 8,4, 8,3, 8,7, 8,5, gera 8,50. Hilmir, Páll og Grímur 8,5, 8,4, 8,4, 8,7, 8,5, gera 8,50. Svala Björg og Eindís 8,5, 8,3, 8,4, 8,6, 8,5, 8,4, gera 8,46. Viktoría Huld og Þinur 8,8, 8,7, 8,8, 8,9, 8,7, gera 8,78. Kristín Rut og Straumur 8,9, 8,6, 8,7, 8,8 og 8,8, gera 8,76. Þá þetta svona í lagi, þannig að þá sjáum við tölt á frjálsri ferð upp á vinstri hönd, gjörið svo vel. Og nú megið þið hægja niður, nú ætlið þið að hægja niður. Nú ætlum við að hægja niður og við ætlum að taka okkur góðan tíma í að snúa við og laga bílinn og svona og svo fer tími í gang. Hrossin fá smá tíma til að pústa og kasta mæðinni. Valdís, þú ætlar að snúa við strax. Svala, þú ætlar að koma inn á langliðin áður en að þú snýr við. Kristín, þú ætlar að fara að snúa við. Og Oliver, þú ætlar að fara aðeins lengra. Tíminn fer alveg að fara í gang. Svala, komdu bara alveg á við dómarana. Halt þú áfram á feti, Hilmir. Byrja þú að feta af stað. Og svo Aron, þú ætlar að snúa við, Helga. Viktoría ætlar að snúa við. Oliver ætlar að snúa við. Og Svala ætlar að snúa við. Og þá fer tíminn í gang, mínúta. Gefum hrossunum tíma til að pústa. Ég læt ykkur vita. Þegar að fer að koma að þessu aftur. Skulum við bara hægja niður og andon í magan okkar. Og Svala mín, ef þú getur tekið baug tilbaka ef það ekki vont fyrir þig, þá væri það rosalega gott. Kæmir bara örlítið, tækir bara svona stóran baug. Já, þarna flott hjá þér. Og svo bara erum við á feti og öndum í magan og munum að þetta er skemmtilegt. Þetta á að vera gaman. Er ekki áhorfendur ánægðir með krakkana? Jú. Núna eru alveg 10 sekúndur í það að þið farið af stað. Þannig að nú getið þið farið að gera klárt. Og það er 3, 2, 1. Allir upp á hægri hönd. Gjörið svo vel, tölt á frjálsum hraða upp á hægri hönd.
og þetta er komið. Takk fyrir, þið megið hægja niður. Ekki rosalega held ég að ykkur finnist þetta skemmtilegt. Þið ætlið að safnast saman fyrir framan dómarana. Þeir ætla að koma að heilsa upp á ykkur. Og við ætlum að fá einkunnir. Og svo klukkan 16:40, bara eftir smá stund, þá ætlum við að fara í fjórgang í B-úrslit. Og þetta skot gengur hjá okkur. Svo koma B-úrslit í barnaflokki í fjórgangi, svo koma B-úrslit í fimmgangi í úlingaflokki. Þessi grein geðingatöld barnaflokkur er í boði Horstey og það er eins og í úlingaflokknum, Bláa lónið gefur gjafabréf á fyrsta sætið. Og einkunnir fyrir tölt á frjálsum hraða Aron og Sunna var lotið 8,3, 8,5, 8,4, 8,5, 8,5, gera 8,44, Valdís Mist og Hnota 8,7, 8,4, 8,7, 8,7, 8,6, gera 8,62, Helga Rún og Drottning 8,6, 8,5, 8,5, 8,7, 8,5, gera 8,56, Oliver og Gróa 8,5, 8,4, 8,5, 8,7, 8,5, gera 8,52, Hilmir Páll og Grímur 8,6, 8,6, 8,5, 8,6, 8,7, gera 8,60, Svala Björk og Eindís 8,5, 8,6, 8,6, 8,7, 8,6, gera 8,60, Viktoría Huld og Þinur 8,6, 8,7, 8,8, 8,4, 8,4, gera 8,58 og Kristín Rut og Straumur 8,8, 8,6, 8,7, 8,9 og 8,9, gera 8,78. Og fyrir stjórnun ásetu á tölti á frjálsri ferð er Fagaljóta Aron, Dýru og Sunna 8,58 í meðalengun, Valdís Mist og Hnota hljóta 8,64, Helga Rún og Drottning 8,62, Oliver og Gróa 8,60, Hilmir Páll og Grímur 8,66, Svala Björk og Eindís 8,70, Viktoría Huld og Þinur 8,66 og Kristín Rut og Straumur 8,94. Og það þarf að varpa hlutkesti í 7. til 8. sæti, herra yfirdómari. Og þið skuli kannski bara fara að rölta hérna í áttina að skamliðinni, svona hvað á hverju, en það þarf að varpa hlutkesti milli Oliver Síren Mattíassonar og Gróu og Aron Stýru Guðmundssonar og Sunnu. Þeir eru báðir með 8,51 í 7. til 8. sæti. Þið hingrið bara, þeir eru að finna pening hérna, strákarnir, Þórir Örn er að koma þarna til ykkar, Aron og Oliver, þið hingrið aðeins. Þá er Þórir að koma þarna til að varpa hlutkesti. Og sá sem tapar hlutkestinum að hann kemur fyrstur. Og já, þeir eru náttúrulega, þetta er ekki æðislegt, þeir eru báðir á brúnum hrossum og ekki með lit, en ég ætla að, ég sjá, mér sýnist þetta að vera Aron eða ekki, sem kemur þarna fyrstur í 8. verðlaun
Til hamingju með þetta, strákar. Oliver kemur þarna á eftir honum. Þá er í 7. sæti með 8,52 Svala Björk Krinsdóttir og Eindís frá Auðsholtshjáleigu. Nú skuluð þið bara feta öll af stað. Komið þið bara saman þarna, öll sömul. Í 5. sæti með 8,53 er Hilmir Páll Hannesson og Grímur frá Skógarási. Í 4. sæti með 8,56 er Helga Rún Sigurðardóttir og Drottning frá Íbishóli. Í 3. sæti er Valdís Mist Eyjólfsdóttir og Hnota frá Þingnesi með 8,60. Í 2. sæti með 8,64 er Viktoría Huld Hannesdóttir og Þinur frá Enni og Íslandsmeistari í gæðingatölti í barnaflokki er Kristín Rut Jónsdóttir og Straumur frá Hofstöðum Garðabæ með 8,78. Innilega til hamingju með þetta. Innilega til hamingju með þetta. Og ef ég fer ekki alveg örugglega rétt með, þá held ég að Kristín sé að vinna þennan titil í 3. sinn, en þetta hefur verið gestagrein, þannig að nú er hún titlaður Íslandsmeistari. En ég ætla nú bara minnið ekki meir en það, en hvort þetta var gestagrein í fyrra líka, en það verður bara að koma í ljós. Innilega til hamingju engu að síður. Og hún fer heim með gjafabréf í Bláa lónið. Og svo fáum við ykkur hérna upp á vinstri hönd, eina sigur heiðursferð. Því að unglingarnir bíða í fjórgangi út á uppbytunarvelli. Það eru kannski einhverjir sem að fara í önnur úrslit á eftir eða ætla að hvíla þau, en þið sem að viljið fara þessa ferð eru bara meir en velkomin. Þarna fara þau Íslandsmeistarar í gæðingatölti í barnaflokki Kristín Rut og Straumur, Viktoría Huld og Þinur. Valdís ætlar að hvíla Hnotu, þá kemur Helga Rún og Drottning. Hilmir ætlar að hvíla Grím, Svala Björk og Eindís og Aron og Sunna. Eins og ég segi, innilega til hamingju enn og aftur. Og við ætlum að vinda okkur svo í B-úrslit í úlingaflokki. Já, hún ætlar að nota tækifærið, hún Kristín. Hún er ekkert að láta segja sér þetta tvisvar. Þannig kemur hún aftur og þau á eftir. Haldið þetta sé allt í góðu lagi.
Þarna fara þau krakkarnir í gæðingatjöldinu og við vindum okkur í B-úrslit í fjórgangi í úlingaflokki. Og við ætlum bara að vinda okkur í þetta í fjórgangi V1 úlingaflokki B-úrslit. Þar kemur fyrstur Gabriel Lillendar Friðfinnsson, Fáksfélagi, situr Erró frá Höfðaborg, 14 vetra rauð blesóttur. Undan Kvisti frá Skagaströnd og Högnu frá Dvergstöðum og Gabriel er merktur með rauðu. Þá kemur Linda Guðbjörg Friðriksdóttir úr Geysi, situr Siggu frá Reykjavík, 10 vetra brúna, undan Hring frá Gunnastöðum 1 og Báru frá Háholti og Linda er merkt með gulu. Þá kemur Hildur María Jóhannesdóttir úr Jökli, situr Viðar frá Klauf, 10 vetra Jarpar, undan Degi frá Þjóðólfssaga 1 og Sólrúnu frá Tjarnarlandi og Hildur er merkt með grænu. Þá kemur Anton Óskar Ólafsson úr Geysi, situr Fengsal frá Jórvík, 14 vetra brúnan, undan Hómi frá Varmalæk og Fjöður frá Jórvík og Anton er merktur með bláu. Og lokum er það Elimar Elvarsson úr Geysi, situr Sölku frá Hólategi, 7 vetra grá skjótta, undan Ljósólfi frá Sigri Gegningshólum og Vordísi frá Hólategi og Elimar er merktur með hvítu. Og þá er búið að loka vellinum og bilin eru ásættanleg og við skulum þá hefja þessi B-úrslit í fjórgangi unglinga á hægu tölti. Gjörið þið svo vel. Og þetta er komið af hægu tölti, þið megið hægja niður. Haldið áfram á feti og Elimar, þú mátt alveg bara leyfa þeim að fjarlægjast þig aðeins og svo þið lagið bara bilinn, dreifið ykkur vel á völlinn. Einkunnir fyrir hægt tölt, Gabriel og Erró, hljóta 6,5, 6,0, 6,5, 6,5 og 6,0, gera 6,33. Linda Guðbjörg og Sigga, hljóta 6,5, 6,5, 6,5, 6,0 og 6,5, gera 6,50. Hildur María og Viðar, hljóta 7,0, 7,0, 7,0, 6,5 og 6,5, gera 6,83. Anton Óskar og Fengsæll, hljóta 6,5, 7,0, 6,0, 7,0 og 7,0, gera 6,83. Elimar og Salka, hljóta 7,5, 7,5, 6,5, 7,5 og 7,0, gera 7,33.
Þá ætlum við að fara í brokk næst, gjörið svo vel. Og þetta er komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Þið að fá sólstöng í brekkunni eða? Ekki að klappa fyrir þessum krökkum, við skulum alveg vera með þeim hann inn á velli í anda. Anton minn, ég ætla að biðja þig að taka baug tilbaka eða hingra þú ræður. Við fá að dreifa ykkur örlítið betur á hringinn. En einkunnir fyrir Brokk, Gabriel og Erró 6,5, 7,0, 6,5, 6,5 og 7,5 gera 6,67. Linda Guðbjörg og Sigga hljóta 6,5, 7,0, 6,5, 6,5 og 6,5 gera 6,50. Hildur María og Viðar 6,0 á línuna hjá öllum 5 dómurum gerir 6,0. Anton Óskar og Fengsæll 6,5, 7,0, 6,0, 7,0 og 7,0 gera 6,83. Elimar og Salka 6,5, 7,0, 6,5, 6,5 og 6,5 gera 6,50. Þá ætlum við að fara í fet næst og þeir eru komin í dóm á feti, gjörið svo vel. Og þeir eru komin úr dómi á feti, þannig að ég ætla að biðja ykkur núna að laga bílinn töluvert betur hérna, þið þrjú hérna á, ef þú heldur snýr við Linda mín, þá heldur bara áfram, þú stoppar þarna Gabriel
og þú ferð þannig inn á miðja langlið, Hildur, svo farið þið áfram á feti, strákar, og Linda fer að snúa við þarna. Þá ég orðin mjög sátt við þetta allt saman. En hingunni fyrir fet, Gabriel og Erró. Hljóta 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,5, gerir 6,50. Linda og Sigga hljóta 6,0, 6,0, 6,0, 6,5 og 5,5 gerir 6,0. Hildur María og Viðar 7,5, 7,5, 7,5, 7,5 og 7,0 gera 7,50. Anton, Óskar og Fengsæll hljóta 6,0, 6,0, 6,5, 6,5 og 6,5 gera 6,33 og Elimar og Salka 7,0, 7,0, 7,0, 7,0 og 6,5 gerir 7,0. Nú ætla ég að halda áfram á feti, krakkar. Ég ætla ekki að því þegar bílinn verða að vera góð fyrir næsta atriði. Þannig að ef það verður annað ykkar þá að fara á stað á undan. Þið farið ekki saman upp í stökk, Hildur og Elimar. Þannig að 1, 2 og af stað á stökki og þú snýrð við, Hildur, og þá næsta atriði, það stökk. Gjörið svo vel. Og þetta komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Og þið haldið svo áfram að feta, lagið kannski bílinn og svona dundið ykkur við þetta og meðan við lesum upp engunir, okkur liggur ekkert á, gefum frá svonum smá tíma til að pústa. Engunir fyrir stökk ef þriðji dómari myndi staðfesta fyrir mig. Gabriel og Erró hljóta 7,0, 7,0, 6,0, 7,5 og 7,0 gera 7,0. Linda, Guðbjörg og Sigga hljóta 7,5, 7,0, 6,5, 6,5 og 6,5 gerir 6,67. Hildur María og Viðar hljóta 6,5, 6,5, 7,0, 6,5 og 6,5 gera 6,50. Anton, Óskar og Fengsæll hljóta 7,0, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,5 gerir 6,50. Elimar og Salka 6,5, 6,5, 6,5, 7,0 og 6,5 gerir 6,50. Þá eitt atriði eftir í þessum úrslitum, það greitt höld, gjörið svo vel.
Og þetta orðið stórglæsilegt hjá ykkur. Takk fyrir, þið megið hægja niður. Og nú farið þið yfir, safnist þið saman hjá dómarunum og þeir koma og heilsa upp á ykkur. Og svo förum við núna, strax á eftir, förum við í fjórgang B-úrslit í barnaflokki. Það Hrísdalur sem býður okkur upp á þennan úlingaflokk. En einkunnir fyrir greitt tölt, Gabriel og Erró hljóta 5,5, 5,0, 6,0, 6,0 og 6,0 gera 5,83. Linda Guðbjörg og Sigga 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 7,0 gera 6,50. Hildur María og Viðar 7,0 hjá öllum 5 dómurum gerir 7,0. Anton Óskar og Fengsæll 6,0, 7,5, 6,5, 7,5 og 7,5 gerir 7,17. Og Elimar og Salka 7,0, 7,0, 6,5, 7,0 og 7,5 gerir 7,0. Og þá liggur þetta fyrir, allt klárt. Þið megið feta hér í áttina að skamhliðinni, hér við trén, þar sem að Katla Sif Snorradóttir framkvæmdastjóri mótsins tekur á mót ykkur. En í 10. sæti með 6,43 er Linda Guðbjörg Friðriksdóttir og Sigga frá Reykjavík. Í 9. sæti er Gabriel Elindal Friðfinnsson og Erró frá Höfðaborg með 6,47. Í 8. sæti er Anton Óskar Ólafsson og Fengsæll frá Jórvík með 6,73. Í 7. sæti er Hildur María Jóhannesdóttir og Viðar frá Klauf með 6,77 og sigurvegari B-úrslitana er Elimar Elvarsson og Salka frá Hólateigi með 6,87. Og kemur aftur í A-úrslitin á morgun. Innilega til hamingju. Og þá er búið að taka af ykkur myndir og þá farið þið hérna upp á vinstri. Út af vellinum og áhorfendur ætla að hylla þessa flottu úlinga. Og barnaflokkurinn ætlar að vera tilbúinn. Birna Rós, Hrafnar Freyr, Hilmir Páll, Sigríður Elva og Oliver Síren. Þá kemur bara upp á vinstri höndu. Elimar. Já, hann ætlar að hvíla meirina sem og fleiri. Þá kannski komið þið samt hérna upp á vinstri þannig að ég geti farið að kalla börnin í braut af því að þau ríða væntanlega upp á vinstri hönd líka. Það var kannski spurning að hleypa þeim bara út af hann á miðjunni. Takk ykkur innilega fyrir. Þau ætla að ríða upp á hægri, segir sem frægi upplýsingar. Þau ætla að ríða upp á hægri.
og þá ætla þau að koma í braut, B-úrslit í fjórgangi barna. Þar kemur fyrst Birna Rós Einarsdóttir úr Geysi, situr Ölmu frá Breiðholti í Flóa, 9 vetra brúna undan Hrannari frá Flugumýri 2 og Gunnvöru frá Miðsitju og Birna er merkt með rauðu. Þá kemur Hrafnar Freyr Leósson úr Fáki, situr Tind frá Álfhólum, 14 vetra rauð, Stjörnótt Glófekstan undan Konserti frá Korpu og Tundru frá Álfhólum og Hrafnar er merktur með gulu. Og þau eru að koma þarna upp á hægri hönd, þannig að þið færið ykkur þá hægra megin í rennuna. Þá kemur Hilmir Páll Hannesson úr Spretti, situr Grím frá Skógarási, 14 vetra Jarp Blesóttan undan Herjólfi frá Ragnheiðarstöðum og Lind frá Ármóti og Hilmir er merktur með grænu. Þá kemur Sigríður Elva Elvarsdóttir úr Skagfirðingi, situr Muna frá Syðra Skörðugili, 12 vetra brúnan undan Konserti frá Korpu og Mön frá Lækjarmóti og Sigríður er merkt með bláu. Og lokum er það Oliver Sýrin Mattíasson úr Fáki og Gróa frá Þjóðólfssaga 1, 12 vetra brún undan Loka frá Selfoss og Gillingu frá Kirkjubæ og Oliver er merktur með hvítu. Þeir eru svolítið þétt þarna krakkar, Birna, Hrafnar og Oliver. Þannig að ég þarf að biðja þig líka Hrafnar að hægja aðeins á þér. Svona, halt þú áfram Hilmir minn, halt þú bara áfram í skann, svona já. Þá er þetta að vega miklu betra, þá skulum við setja öll upp á hægt tölt. Setjum við öll upp á hægt tölt, allir komnir af stað og þá er allt klárt og við hefjum þessi B-úrslit á hægu tölti, gjörið svo vel. Og þetta er komið af hægu tölti, þið megið hægja niður. Og þið megið alveg skreið úr ykkur Hrafnar og Oliver. Hrafnar, ef þú tekur kannski bara baug tilbaka eða hingrar, þú ræður. Annars eru bílinn bara mjög góð hjá ykkur, krakkar. Birna Rós og Alma hljóta 6,0, 5,5, 6,0, 6,0 og 6,5 gerir 6,0. Hrafnar Freyr og Tindur hljóta 6,0 á línuna, það gerir 6,0. Hilmir Páll og Grímur hljóta 6,5 á línuna, gerir 6,5. Sigríður Elva og Muni hljóta 6,0, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,5 gerir 6,50. Oliver og Gróa hljóta 5,5, 6,5, 6,0, 6,5 og 6,0 gerir 6,17. Þá ætlum við að fá að sjá brokk hjá ykkur næst, gjörið svo vel.
Og þetta komið, krakkar, takk fyrir. Þið megið hægja niður. Einkunnir fyrir Brokk, Birna Rós og Alma. Það er hljóta 6,0, 5,5, 6,0, 6,0 og 6,0, gerir 6,0. Hrafnar Freyr og Tindur hljóta 6,0 á línuna. Hjá öllum 5 dómurum gerir 6,0. Haltu áfram, Sigríður, þarna já, svona já. Hilmir Páll og Grímur hljóta 7,0, 7,0, 6,5, 7,0 og 7,0 gerir 7,0. Sigríður Elva og Muni 6,5, 5,5, 6,5, 6,5 og 6,5 gerir 6,50. Oliver og Gróa hljóta 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,0 gerir 6,50. Þá er fet næsta atriði. Þið ætliði að sýna okkur fet og þið eru komin í dóm á feti, gjörið svo vel. Og þá eru þið komin úr dómi á fetið en þið haldið áfram að feta. Hrafnar, ég ætla að biðja þig að taka baug tilbaka. Aðeins að lengja milli ykkar tveggja, halda áfram á feti. Og þú mátt taka einn í viðbót þess vegna, af því að þú er það svo langt í hilmi þarna fyrir aftan þig eða hingra, þú ræð, það er bara þitt. Og þið haldið áfram á feti á meðan að ég les upp einkunnir. Þið ætlið ekki að stoppa og stilla ykkur upp, þá stoppa ég ykkur af og við fáum einkunnir. Haltu áfram, Oliver, haltu áfram á feti. Einkunnir fyrir fet, Birna Rós og Alma, 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,0 gerir 6,50. Hrafnar Freyr og Tindur, 6,5, 6,5, 6,0, 6,5 og 6,0 gera 6,33. Oliver minn, haltu áfram á feti. Hilmir Páll og Grímur, 5,5, 5,5, 6,5, 5,5 og 5,5 gerir 5,50. Sigríður Elva og Muni, 6,0, 5,5, 6,0, 5,5 og 5,5 gera 6,67. Oliver og Gróa, 6,5, 6,0, 6,5, 6,5 og 6,5 gerir 6,50. Þá ætlum við að sjá stökk hjá ykkur næst, gjörið svo vel.
Og þetta komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Megið hægja niður. Og nú dundið ykkur við að laga bilinn á meðan ég les upp einkunnir. Birna, þú mátt bara koma alveg tilbaka, snúa bara þessuna við og feta bara í hináttina. Og Sigríður, þú mátt koma með henni tilbaka líka. Þú mátt bara næstu fara alveg yfir í næstu beygju, Birna. Og þú heldur áfram líka bara á eftir henni, Sigríður. En einkunnir fyrir stökk, Birna Rós og Alma hljóta 5,5, 5,0, 6,0, 5,5 og 5,5. Þarna máttu fara að snúa við, Sigríður, og þarna, Birna, flott hjá ykkur, standið ykkur vel. Hrafnar Freyr og Tindur 6,0, 6,0, 6,0 og 6,0 gerir 6,0. Hilmir Páll og Grímur hljóta 0 fyrir stökk á línuna. Sigríður Elva og Muni 6,5, 5,5, 6,5, 6,0 og 6,0 gerir 6,17 og Oliver og Gróa hljóta 7,0, 6,0, 6,5, 6,5 og 6,5 gerir 6,50. Þá eigum við eitt atriði eftir, það er greitt tölt, gjörið þið svo vel. Og þetta er komið hjá ykkur, takk fyrir, stórglæsilegt hjá ykkur, takk fyrir þetta og þið safnist svo saman hjá dómurum þar sem þeir koma að heilsa upp á ykkur. Og einhverju fyrir greitt töldug, Birna Rós og Alma hljóta 5,0, 5,5, 5,0, 6,0 og 6,5 gera 5,50. Hrafnar Freyr og Tindur hljóta 6,0, 6,0, 6,0, 6,5 og 6,0 gera 6,0. Hilmir Páll og Grímur hljóta 6,5, 7,0, 6,5, 6,5 og 7,0 gera 6,67. Sigríður Elva og Muni hljóta 5,5, 6,0, 5,0, 6,0 og 6,5 gera 5,83. Og Oliver og Gróa hljóta 6,5 á línuna hjá öllum 5 dómurunum. Og það er Skáney sem býður okkur upp á þennan fjórgang í barnaflokki. Svo förum við í 5 gang í úlingaflokki að þessum þegar við höfum veitt þessi verðlaun hér og svo förum við í smá hlé og förum svo 18:40 förum við í slagtaumatöld í barnaflokki úlingaflokki B-úrslit T3 í barnaflokki 19:20 förum við í B-úrslit í T1
Og svo klukkan 20 förum við í B-úrslit í barnaflokki, gæðinga og 20:30 í úlingaflokknum og þar með lýkur deginum í dag. Byrjum svo klukkan 9:30 fyrramálið á skeiði, flugskeiði 100 metra. Ef aldrei í toppstandi þá liggja úrslit fyrir því með feta hér að skamhliðinni hérna undir trjánum. Það sem þar býð eftir ykkur Katla Sif Snorradóttir framkvæmdastjóri mótsins og hún Anna ljósmyndari. En í 10. sæti með 5,13 er Hilmir Páll Hannesson og Grímur frá Skógarási. Í 9. sæti með 5,90 Birna Rós Steinarsdóttir og Alma frá Breiðholti í Flóa. Í 8. sæti er Hrafnar Freyr Leósson og Tindur frá Álfhóli með 6,07. Í 7. sæti með 6,13 er Sigríður Elva Elvarsdóttir og Muni frá Syðra Skörðugil og sigurvegarinn er Oliver Síren Mattíasson og Gróa frá Þjóðólfssaga 1 með 6,43 og kemur aftur á morgun í A-úrslitin. Innilega til hamingju. Og svo klukkan 17:30 erum við að fara í 5 gang B-úrslit í úlingaflokki og ég vil endilega fara að sjá knapana þar í þeim úrslitum inn á uppbytunarvelli, fara að fá réttan lit og gefa sig fram. En þetta eru Ísabella Helga, Apríl Björk, Hjördís Halla, Kristín Eir og Elsa Kristín. Innilega til hamingju með þetta, krakkar í B-úrslitum í 4 gangi. Á nú ætlar Oliver að teimana Gróu sína og Hilmir líka. Við erum búin að nóg að gera hjá Gróu og Grím. Það er kannski spurning myndatökuna að hafa ykkur á baki, en glæsilegt. Enn og aftur innilega til hamingju og við sjáum ykkur aftur á morgun, Oliver og Gróa. Og svo núna eftir 6 mínútur förum við í 5 gang úlinga. Og knapar í þeim úrslitum mega gjarnan fara að gefa sig fram inn á uppbytunarvelli. Og þarna fara þau, Sigríður og Muni, Hrafnar og Tindur og Birna og Alma. Og svo koma þeir þarna á eftir Oliver og Gróa og Hilmir og Grímur. Eru þið ekki að klappa fyrir þessum flottu krökkum? Ég treysti því.
Hjördís Halla, þú vinsamlegast beðin að gefa þið fram á uppbytunarvelli. Þá klukkan orðin 5:30 og við köllum knapa í B-úrslitum í 5 gangi úrlinga í braut. Þar kemur fyrst Ísabella Helga Játvarsdóttir úr Herði, situr Lávar frá Ekru, 10 vetra brúnan undan Kvisti frá Skagaströnd og Línu frá Bakkakoti og Ísabella merkt með rauðu. Þá kemur Aprílbjörg Þórisdóttir úr Spretti, situr Esju frá Miðsitju, 11 vetra Jarpa undan Aðli frá Nýjabæ og Elju frá Ytri Hofdölum og Aprílbjörg merkt með gulu. Passa bilin þegar þið komið inn á, höfum þau góð frá byrjun. Þá kemur Hjördís Halla Þórarinsdóttir úr Skagfirðingi, situr Fák frá Otthóli, 11 vetra grá stjörnóttan undan Jarti frá Árbæjarhjáleigu 2 og Fíu frá Otthóli og Hjördís merkt með grænu. Þá kemur Kristín Eir Hauksdóttir Hólagi úr Borgfirðingi, situr Abel frá Skáney, 8 vetra rauðan undan Forki frá Breiðabólstað og Sæld frá Skáney og Kristín merkt með bláu. Og lokum það Elsa Kristín Gretarsdóttir úr Sleipni, situr Spurningu frá Sólvangi, 18 vetra sótu rauða undan Speli frá Hafsteinstöðum og Steinvöru frá Nautabúi og Elsa merkt með hvítu. Og þá verið að loka vellinum. Þið eruð klárar í þetta og þið hefjið keppni, sýnið okkur tölt, gjörið svo vel. Og þetta komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Og svo haldið þið áfram á feti, við fáum einkunnir. Ísabella og Lávarður hljóta 6,0, 5,0, 6,0, 6,0 og 6,0, gera 6,0. Aprílbjörg og Esja hljóta 6,5, hjá öllum 5 dómurunum gerir 6,50. Hjördís Halla og Fákur hljóta 5,0, 5,5, 5,0, 6,0 og 6,0, gera 5,50. Kristín Eir og Abel hljóta 6,0, 6,0, 6,5, 6,5 og 6,5 gera 6,33 og Elsa Kristín og Spurning hljóta 6,5 hjá öllum 5 dómurunum, það gerir 6,50. Þá ætlum við að fá að sjá brokk næst, gjörið svo vel.
Og þetta er komið að brokki, þið megið hægja niður. Ísabella Helga og Lávarður hljóta fyrir brokk 6,0, 6,5, 6,0, 5,5 og 6,0 gera 6,0. Apríl Björk og Esja hljóta 6,0, 6,0, 6,0, 6,0 og 6,0. Það gerir 6,0. Hjördís Hall og Fákur 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 7,0 gerir 6,50. Kristín Eir og Abel hljótast 5,0, 5,5, 6,0, 6,0 og 7,0 gera 5,83 og Elsa Kristín og Spurning hljóta 6,5, 6,5, 5,5, 6,5 og 6,5 gera 6,50. Þá ætlið þið að sýna okkur fet næst og þeir eru komnar í dóm á feti, gjörið svo vel. Og þið eru komnar úr dómi á feti. Takk ykkur fyrir, þannig að nú ætla ég að biðja ykkur að hvort þið geti dreift ykkur örlítið betur á völlin. Þið eru svolítið mikið þarna nær dómurum. Það er alveg laus og langlið þetta megin fyrir þá sem vilja. En þið haldið svo áfram á feti. Og einkunnir Ísabella Helga og Lávarður hljóta 6,0, 6,5, 6,0, 6,0 og 6,5 gera 6,17. Apríl Björk og Esja hljóta 6,0 hjá öllum 5 dómurónum, það gerir 6,0. Hjördís Hall og Fákur hljóta 6,5, 6,5, 6,5, 6,0 og 6,5 gerir 6,50. Kristín Eir og Abel hljóta 7,0 hjá öllum 5 dómurónum. Elsa Kristín og Spurning hljóta 5,5, 6,0, 6,0, 6,5 og 6,0 gerir 6,0. Þá ætlum við að sjá stökk hjá ykkur næst, gjörið svo vel.
Og þetta komið af stökki, takk fyrir, þið megið hægja niður. Og þið ætlið að leggja hérna nær áorvendum, þannig að þá safnist þið saman þarna í horninu hjá sem að Elsa, Kristín og Apríl að lenda núna. Og við fáum einkunnir. Þá einhvernir fyrir stökk. Ísabella Helga og Lávarður hljóta 6,5, 6,5, 6,0, 6,5 og 6,0 gera 6,33. Apríl Björk og Esja hljóta 6,5, 6,5, 6,0, 6,5 og 6,5 gera 6,50. Hjördís Halla og Fákur 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,0 gera 6,50. Kristín Eir og Abel hljóta 5,5, 5,5, 6,5, 5,5 og 5,5 gera 5,50. Elsa Kristín og Spurning hljóta 6,5, 6,0, 6,0, 6,0 og 6,0 gerir 6,0. Þá Ísabella Helga fyrst á blaði, þú mátt leggja á stað í fyrsta sprett. Og Apríl Björk að vera tilbúin að leggja á stað þegar að Ísabella komin svona fyrir cirka miðja langlið. Ef þið notið fet sem aðdraganda þá leggið þið fyrir af stað. Og Apríl, þú mátt fara að leggja á stað. Og Apríl Björk gjörðu svo vel og Hjördís Halla vera tilbúin. Hjördís, þú mátt fara að leggja á stað. Hjördís Halla gjörðu svo vel og Kristín að vera tilbúin. Og Kristín, þú mátt fara að leggja á stað. Og Kristín gjörðu svo vel og Elsa að vera tilbúin. Þú mátt fara að leggja á stað, Elsa. Og Elsa gjörðu svo vel og Ísabella vera tilbúin í umferð númer 2. Og Ísabella gjörðu svo vel, mátt leggja á stað. Og þá fyrstu umferðinni lokið. Ísabella gjörðu svo vel, Apríl Björk að vera tilbúin og mátt fara að leggja á stað. Apríl Björk gjörðu svo vel, Hjördís Halla að vera tilbúin.
Hjördís Halla, gjörðu svo vel. Kristín að vera tilbúin. Og þú mátt fara að leggja á stað, Kristín. Kristín gjörðu svo vel og Elsa vera tilbúin. Þú mátt fara að leggja á stað, Elsa. Og Elsa Kristín gjörðu svo vel og Ísabella Helga vera tilbúin. Og Ísabella mátt fara að leggja á stað. Þá höfum við lokið 2 umferðum og förum í þá 3. Ísabella, gjörðu svo vel og Apríl að vera tilbúin. Takk ykkur fyrir Ísabella Helga og Lávarður. Apríl Björk gjörðu svo vel og Hjördís að vera tilbúin. Þú mátt fara að leggja á stað, Hjördís. Takk ykkur fyrir Apríl Björk og Esja. Hjördís gjörðu svo vel og Kristín að vera tilbúin og þú mátt fara að leggja á stað. Takk ykkur fyrir Hjördís Halla og Fákur. Kristín gjörðu svo vel og Elsa að vera tilbúin. Takk ykkur fyrir Kristín Eir og Abel og Elsa gjörðu svo vel. Takk ykkur fyrir Elsa Kristín og spurning og takk ykkur fyrir kærlega. Þessi flokkur var í boði Frostaþ á 229 og erum við ekki búin að klappa fyrir þeim?
Einkunnir fyrir Skeið, Ísabella Helga og Lágvörður hljóta 7,5, 7,5, 6,5, 7,0 og 7,0 gera 7,17. Apríl Björk og Esja hljóta 5,0, 5,5, 5,5, 5,5 og 6,0 gera 5,50. Hjördís Hall og Fákur 6,0, 6,0, 5,5, 6,5 og 6,5 gera 6,17. Kristín Eir og Abel 7,0, 6,0, 6,5, 6,5 og 7,0 gera 6,67. Elsa Kristín og Spurning 6,5, 5,5, 6,5, 6,5 og 6,5 gerir 6,50. Og þá liggur þetta fyrir í 10. sæti með 6,07 er Apríl Björk Þórisdóttir og Esja frá Miðsitju. Í 9. sæti með 6,12 er Hjördís Halla Þórarinsdóttir og Fákur frá Oddhóli. Í 8. sæti með 6,33 er Kristín Eir Hauksdóttir Hólake og Abel frá Skáney. Og svo munar 0,04 á 7. og 7. sætinu, það nú ekki mikið í þessum bransa, en í 7. sæti með 6,36 er Elsa Kristín Gretarsdóttir og Spurning frá Sólvangi og sigurvegari þessara B-úrslita er Ísabella Helga Játvarsdóttir og Lágvörður frá Ekru með 6,40. Innilega til hamingju og við sjáum ykkur aftur á morgun. Og innilega til hamingju með þetta, stelpur. Og eins og ég segi, við sjáum Ísabellu aftur á morgun og hann Lávarð. Og núna ætlum við að fara í hlé til 18:40 og þá förum við í B-úrslit í slagtaumatölti í úlingaflokki og klukkan 7 förum við í B-úrslit í tölti barna T3 og 19:20 er B-úrslit í tölti í úlingaflokki T1 og svo klukkan 8 er B-úrslit í gæðingaflokki barna og klukkan 20:30 úlingaflokki. En núna förum við í hádegishlé, kvöldmatarhlé og komum aftur klukkan 7:20.
Já, þá eru rétt tæpar 3 mínútur í það að við fáum næstu úrslit í braut. Það er slagtaumatölt í unglingaflokki, B-úrslit, Sigríður Fjóla, Erla Rán, Ásta Hólmfríður, Kristín María og Loftur Breki. Og mér sýnist þau öll vera komin inn á uppbytunar völlin og séu bara að bíða þar eftir að mega ríða í braut sem verður bara eftir rétt tæpar 2,5 mínútu eða svo. Já, þá ætlum við að kalla þessa knapa í braut, en dómarar hér á þessu móti eru Ólafur Árnason er númer 1, Snorri Ólafsson er númer 2, Pía Andersson er númer 3, Ketill Valdimar Björnsson er númer 4, Þóra Gretarsson er númer 5 og Steindór Guðmundsson er yfirdómari yfir íþróttahlutanum. Þetta eru íþróttadómararnir hér á þessu Íslandsmóti. En það eru úlingarnir næstir. Sigríður Fjóla Aradóttir úr Herði, gjörðu svo vel, þú mátt ríða í braut. Sigríður keppir fyrir Hörð, situr Ekko frá Hvítárholti. Ekko er 8 vetra brún, undan Hrifli frá Vorsabæ 2 og Kráku frá Hvítárholti og Sigríður er merkt með rauðu. Þá kemur Erla Rán Róbertsdóttir úr Sörla, situr Gletting frá Skipaskaga, 8 vetra brúnan, undan Meitli frá Skipaskaga og Glettu frá sama stað og Erla er merkt með gulu. Þá kemur úr Spretti hún Ásta Hólmfríður Ríkardsdóttir, hún situr Loft frá Traðalandi, 10 vetra brúnan, undan Pistli frá Litlubrekku og Lukku frá Traðalandi og Ásta er merkt með grænu. Þá kemur Kristín María Kristjánsdóttir úr Jökli, situr Skjóna frá Skálakoti, 8 vetra grá skjóttan. Faðir Skjóna er Skýr frá Skálakoti og móðir Baldursbrá frá Hveragerði og Kristín er merkt með bláu. Og lokum er það Loftur Breki Hauksson úr Sleipni, situr Hött frá Austurási, 14 vetra brún skjóttan, undan Álfi frá Selfossi og Fjöður frá Sperli og Loftur er merktur með hvítu. Þarna kemur Loftur inn hliðið, þá eru þið öll komin í braut og það er verið að loka vellinum og við hefjum keppni á tölti á frjálsri ferð, gjörið þið svo vel. Tölt á frjálsum hraða, gjörið þið svo vel.
Og þetta komið að frjálsri ferð, þannig að þið hægið núna niður og þið megið alveg aðeins dreif ykkur örlítið betur á völlin. Já, Loftur, þú kemur bara tilbaka og Erla einnig. Komdu aðeins lengra, Loftur. Komdu ennþá lengra. Sleppur til, en Sigríður Fjóla og Echo hljóta 6,5, 6,5, 7,0, 6,5 og 7,0, 5. dómari má staðfesta, 6,67, Erla Rán og Glettingur hljóta 7,0, 6,5, 6,0, 7,0 og 7,0 gera 6,83. Ásta Hólmfríður og Loftur 6,5, 7,0, 5,5 og 6,0 og 7,5 gerir 6,50. Kristín María og Skjóni 7,0, 7,0, 6,5, 7,5 og 7,0 gerir 7,0. Og Loftur Breki og Höttur 7,0, 6,5, 6,0, 7,0 og 7,0 gera 6,83. Þá ætlum við að fara í hægt tölt næst, gjörið svo vel. Og þetta orðið ljómandi gott af hægu tölti. Nú hægið þið niður og svo ætlið að snúa við. Einkunnir fyrir hægt tölt, Sigríður Fjóla og Echo hljóta 6,5, 6,5, 6,5, 6,0 og 6,5 gera 6,50. Erla Rán og Glettingur hljóta 6,5, 6,0, 6,5, 6,5 og 6,5 gerir einnig 6,50. Ásta Hólmfríður og Loftur hljóta 7,0, 7,0, 6,0, 6,5 og 7,0 gerir 6,83. Kristín María og Skjóni hljóta 6,5, 7,0, 6,0, 6,5 og 6,5 gera 6,50. Og Loftur Breki og Höttur hljóta 7,0, 6,5, 6,0, 6,5 og 7,0 gera 6,67. Þá ætlum við næst að fá að sjá hjá okkur tölt með slakan taum, gjörið svo vel. Og þetta er komið. Takk fyrir, þið megið hægja niður.
Þið safnist saman hjá dómurunum. Einkunnir fyrir tölt með slagan taum, Sigríður Fjóla og Echo, hljóta 6,0, 6,5, 6,5, 6,5 og 7,0 gera 6,50. Erla Rán og Glettingur hljóta 7,0, 6,5, 7,0, 7,5 og 7,0 gera 7,0. Ásta Hólmfríður og Loftur hljóta 6,5, 6,0, 6,0, 7,0 og 7,0 gera 6,50. Kristín María og Skjóni hljóta 7,0, 7,5, 6,5, 7,0 og 6,5 gera 6,83. Loftur Breki og Höttur hljóta 7,0, 7,0, 6,0, 7,0 og 6,5 gera 6,83 einnig. Og þá liggur þetta fyrir, það þarf að varpa hlutkesti að 7. til 8. sæti. En í 10. sæti Sigríður Fjóla Aradóttir og Echo frá Hvítárholti með 6,54. Þið komið hérna á skamliðina hérna hinum megin, ef að það var hérna skamliðin hérna við trén. Í 9. sæti Ásta Hólmfríður Ríkharðsdóttir og Loftur frá Traðalandi með 6,58. Og svo þarf að varpa hlutkesti milli Loftsbreka Haukssonar og Hattar frá Austurási og Kristínar Maríu Kristjánsdóttur og Skjóna frá Skálakoti. Þau eru bæði með 6,79 í 7. til 8. sæti og sigurvegari þessara biðúrslita er Erla Rán Róbertsdóttir og Glettingur frá Skipaskaga með 6,83. Þannig að ég ætla að biðja ykkur Kristín og Loftur að ykkar sem tapaði hlutkestinum komi fyrr til verðlauna afhendingar. En 10. sæti Sigríður Fjóla og Echo, 9. sæti Ásta Hólmfríður og Loftur og svo er það, sá hver hlýtur 8. verðlaun, það er Loftur Breki Hauksson og Höttur frá Austurási, 7. verðlaun, Kristín María Kristjánsdóttir og Skjóni frá Skálakoti og sigurvegarinn er Erla Rán Róbertsdóttir og Glettingur frá Skipaskaga. Innilega til hamingju. Ég voru svo ekki að fá ykkur hérna heiðurs hring upp á vinstri hönd. Erla Rán og Glettingur, Kristín María og Skjóni, Loftur Breki og Höttur, Ásta Hólmfríður og Loftur, Sigríður Fjóla og Echo, innilega til hamingju.
Þú mátt fara hringin eða þú vilt, Erla mín. Það er alveg bara velkomið. Og þá eru það bil svona 6 mínútur í það við förum í næstu úrslit sem eru B-úrslit í T3 í barnaflokki. Og þau eiga að vera komin inn á uppbytunarvöllin. Það er Hrafnar Freyr, Helga Rún, Ragnar Dagur og Oliver Síren.
Þá fer að líða að þessu að við fáum B-úrslita knappa í T3 barnaflokki í braut, en T3 er í boði Auðsholtshjáleigu, en það eru Lífland, Blue Lagoon og Horstey sem eru aðal styrktaraðilar mótsins, og svo er það Auðsholtshjáleiga, Horsexport.is, Frostithorn, H229, Skáneip, Sportfókar, Góa, Icefish, Æsland, Hrísdalshestar og Hestvitt. Án þeirra og án styrktaraðila er mjög erfitt að halda svona stórt mót. Og svo sjálfsögðu sjálfboðaliðarnir sem að gera þetta alveg mögulegt. En eigum við ekki bara að fara að fá þessa krakka í braut, þau bíða spennt, veit ég. Og fyrstur kemur Hrafnar Freyr Leósson, Fáksfélagi, hann situr Heiðar frá Álfhólum, 9 vetra rauðan, undan Eyvari frá Álfhólum og Iðunni frá Dalsmynni, og Hrafnar er merktur með rauðu. Þá kemur Helga Rún Sigurðardóttir úr Fáki, hún situr Drottningu frá Íbishóli, 14 vetra rauða, undan Óskasteini og Fegurðardís, þau eru bæði frá Íbishóli og Helga Rún er merkt með gulu. Þið ætlið að passa bilinn, krakkar, strax í byrjun. Ragnar Dagur Jóhannsson kemur næstur, hann keppir fyrir sprett, hann situr Kakala frá Pölu, 9 vetra rauð stjörnóttan, undan Vökli frá Leirubakka og Kempu frá Austvaðsholti 1, og Ragnar Dagur er merktur með grænu. Og lokum er það Oliver Síren Mattíasson úr Fáki og Gróa frá Þjóðólfssaga 1, 12 vetra brún, undan Loka frá Selfossi og Gillingu frá Kirkjubæ, og Oliver er merktur með bláu. Og þarna koma þau, Oliver og Gróa, það er verið að loka vellinum. Og þið hefjið keppni á hægu tölti, gjörið þið svo vel. Og þetta er komið af hægu tölti. Þið megið hægja niður. Oliver, þú snýr núna við. Halt þú áfram, Hrafnar. Og halt þú áfram, Helga, áður en að þú snýrð við. Þú mátt fara að snúa við þarna, Hrafnar, og þú líka, Helga. Og svo ætlið við að halda áfram á feti. Og einkunnir fyrir Hrafnar, Freyr og Heiðar eru 6,0, 6,0, 5,5, 6,0 og 6,0, gera 6,0. Helga Rún og Drottning 6,5, 7,0, 6,5, 7,0 og 6,5, gera 6,67. Ragnar Dagur og Kakali 6,5, 6,0, 6,0, 6,5 og 6,0, gera 6,17.
Oliver og Gróa hljóta 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 7,0, það gerir 6,5. Þá ætlið þið að sýna okkur næst tölt með hraðamun, gjörið þið svo vel. Og þetta komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Og nú ætlum við að fá einkunnir fyrir tölt með hraðamun og þið ætlið að laga aðeins spilin strákar hérna megin og Helga ætlar kannski aðeins að bíða eða fara aðeins tilbaka. Þarna, Ólafur minn, flott. Og Hrafnar Freyr og Heiðar, þeir hljóta 6,5, 5,5, 4,5, 6,5 og 6,0, gera 6,0. Helga Rún og Drottning, 5,5, 6,0, 5,5, 6,0 og 6,0, gera 5,83. Ragnar Dagur og Kakali hljóta 6,5, 6,0, 6,0, 6,5 og 6,5, það gera 6,33. Oliver og Gróa hljóta 6,0, 6,5, 5,5, 6,0 og 6,0, það gerir 6,0. Eigum við þá ekki að vinda okkur í síðasta atriðið sem greitt tölt, gjörið þið svo vel. Og þetta svo flott hjá ykkur að þið megi hægja niður. Þetta alveg frábært. Þið ætlið að lalla ykkur til dómarana á langliðinni hinum megin og þeir ætla að koma að heilsa upp á ykkur. En einkunnir fyrir Hrafnar og Heiðar fyrir greitt tölt 7,0, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,5 gera 6,50. Helga Rún og Drottning hljóta 7,0 á línuna hjá öllum 5 dómurunum, gerir 7,0 í aðalengun. Ragnar Dagur og Kakali
6,0, 5,5, 6,0, 5,5 og 6,5 gerast 5,83 og Oliver og Gróa hljóta 5,5, 5,5, 6,5, 6,0 og 6,0 gera 5,83. Og Steindór, þú þarft að finna klinkið. Klár með það. Það þarf að varpa hlutkesti milli Olivers og Ragnars. Þeir eru jafnir í 9. til 10. sæti, Oliver Síren Matthíasson og Gróa frá Þjóðólfssaga 1 og Ragnar Dagur Jóhannsson og Kakali frá Pulu með 6,11. Og Oliver hlýtur 10. verðlaun, og Ragnar Dagur 9. verðlaun. Í 8. sæti með 6,17 er Hrafnar Freyr Leósson og Heiðar frá Álfhólum og sigurvegari þessara B-úrslita kemur aftur á morgun er hún Helga Rún Sigurðardóttir og drottning frá Íbishóli með 6,50. Og þessi úrslit og þessi flokkur er í boði Auðsholtshjáleigu. Og svo klukkan 20 mínútur yfir 7 ætlum við að fara í úlingaflokkin í B-úrslit T1. Það eru rétt 9 mínútur í það, þannig að þau ætla að fara að koma svona hvað á hverju inn á uppbytunarvöllin. Þið ætla að brosa hins vegar krakkar, því þetta er skemmtilegt eins og þið vitið. Það er ekki allir sem að fá í úrslit á Íslandsmóti. Og það á að taka labbitúrin á þetta. Nema Ragnar, hann ætlar að gefa okkur heiðus hringin eða ferðina. Gjörðu svo vel Ragnar Dagur og Kakali, svæðið er þitt og sviðið. Við hyllum þennan knappa og klöppum svo fyrir hinnum öllum innilega til hamingju enn og aftur og við sjáum ykkur á morgun, Helga Rún og drottning.
Nú eiga allir knapar í bíóslitum í T1 í unglingaflokki að vera komin inn á uppbytunarvöllin. Gabriel Lilendal, Róbert Darri, Álfheiður Þóra, Anton Óskar og Erla Rán.
Já, þá er að koma að þessu og við köllum fyrstan í braut, fólksfélagan Gabriel Lillendal Friðfinnsson og hann setur Olsen frá Egilsá, 9 vetra rauð blesóttan, undan Sveini Hervari frá Þúfu í Landeyjum og Solku frá Galtastöðum og Gabriel er merktur með rauðu. Þá kemur Róbert Darri Edvardsson úr Geysi, hann setur Rökkva frá Hólaborg, 12 vetra brúnan, undan Vökli frá Árbæ og Rán frá Þorkelshóli 2 og Róbert er merktur með gulu. Þið ætlaði að passa bílinn að það sé ekki of langt á milli ykkar og heldur ekki of stutt. Þá kemur Álfheiður Þóra Ágústsdóttir úr Jökli, situr Óskamey frá Íbishóli 7 vetra jarpa, undan Óskasteini frá Íbishóli og Seilu frá Efra Langholti og Álfheiður er merkt með grænu. Þá kemur Anton Óskar Ólafsson úr Geysi og Fengsæll frá Jórvík, 14 vetra brúnn, undan Hófi frá Varmalæk og Fjöður frá Jórvík og Anton er merktur með bláu. Og þá kemur Erla Rán Róbertsdóttir úr Sörla, situr Fjalar frá Litlagarði, 10 vetra jarpan, undan Kiljani frá Árgerði og Hremsu frá Litlagarði og Erla er merkt með hvítu. Og þá er verið að loka vellinum og við hefjum þessi úrslit á hægutölti upp á vinstri hönd, gjörið svo vel. Og þetta er nýr. Við erum aðeins laga bílinn að samliðinni. Erla Úrsnöð og Anton. Þá er þetta við ekki fara á stað fyrir en þið fáið fyrirmæli. Allir komnir upp á hægri hönd og þá fáum við hægtölt upp á hægri hönd, gjörið svo vel.
Og þetta komið, þið megi hægja niður. Þú mátt halda þess áfram, Anton, áður en að þú snýrð við. Þú mátt snúa við núna, Álfheiður. Og svo megið halda áfram á feti, upp á vinstri hönd. Einkunnir fyrir Hagtöld, Gabriel og Olsen hljóta 6,0, 6,5, 7,0, 6,5 og 6,5, gerir 6,50. Róbert Darri og Rökkvi hljóta 6,5 hjá öllum 5 dómurunum, það gerir 6,50. Álfheiður Þóra og Óskamey hljóta 7,0, 6,5, 7,0, 7,0 og 7,0 gerir 7,0. Anton Óskar og Fengsæll hljóta 7,0 hjá öllum 5 dómurum, það gerir 7,0 og Erla Rán og Fjalar hljóta 5,5, 6,0, 6,0, 6,0 og 6,0 gerir 6,0. Þá ætlum við að fara næst í hraðabreytingar, tölt með hraðabreytingum upp á vinstri hönd, gjörið svo vel. Og þetta komið upp á vinstri hönd. Þið snúið núna við. Þið snúið núna við og nú verður gefin 1 mínúta í að gefa hrossunum tækifæri á því að aðeins að taka andan og pústa. Klukkan fer í gang, allir upp á vinstri hönd og halda áfram að feta. Það eru sportfákar sem bjóð okkur upp á T1 í úlingaflokki. Og dómarar hér í íþróttahlutanum eru Snorri Ólason, Ólafur Árnason er númer 1, Snorri Ólason númer 2, Pía Andersson er númer 3, Ketill Valdimar Björnsson númer 4, Þórir Örn Gretarsson er númer 5 og Steindór Guðmundsson er yfirdómari. Og þá eru 10 sekúndur í það að þið farið af stað. Þannig að það er 3, 2, 1 og það er tölt með hraðabreytingum upp á hægri hönd, gjörið svo vel.
Og þetta komið, þið megið hægja niður. Og þið snúið svo upp á vinstri hönd. Haldið svo áfram að feta. Og við fáum einkunnir. Gabriel og Olsen hljóta fyrir tölt með hraðamun 6,0, 6,0, 6,5, 6,5 og 6,5 gera 6,33. Róbert Darri og Rökkvi hljóta 6,0, 6,0, 7,0, 6,5 og 6,5 gera 6,33. Álfur Þóra Óskamey hljóta 6,5, 6,5, 7,0, 7,0 og 6,5 gera 6,67. Anton Óskar og Fengsæll hljóta 6,5, 6,5, 6,5, 7,0 og 6,5 gera 6,50 og Erla Rán og Fjalar hljóta 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,0 gerir einnig 6,50. Þá ætlum við að fara í greitt tölt upp á vinstri hönd, gjörið svo vel. Og þetta komið upp á vinstri hönd, þið megið hægja niður. Hvað segir brekkan? Já, ég sá ekki allir með. Nú ætlum við að snúa við upp á hægri hönd, svo ætlum við að setja klukkuna í gang og það eru 2 mínútur núna sem við gefum hrossunum tækifæri á því að pústa aðeins. Og þið líka, elsku knappar, að þið svona farið andan í magan og brosa líka aðeins, það er svona hluti af þessu. Klukkan fer í gang, 2 mínútur. Og þá kannski kíkjum við á stöðuna, eins og hún er núna. Það er Álfur Þóra og Óskamey, þær leiða, þá kom Anton og Fengsæll, svo er þeir jafnir Gabriel og Olsen og Róbert og Rökkvi og þá Erla og Fjalar. En það er nú nóg eftir í kjörkossunum ennþá, það er nú alveg eftir að koma eitthvað upp úr þeim í viðbót. Og svo þegar þessi úrslit eru búin þá tökum við okkur smá hlé og svo klukkan 8 þá förum við í B-úrslit í gæðingarhlutanum, það er barnaflokkurinn fyrst og svo úlingarnir. Byrjum svo klukkan 9:30 fyrramálið á Skeiði. Förum svo úrslit í barnaflokki gæðinga klukkan 10:30 og svo klukkan 11 í úlingaflokknum og svo klukkan 12:15 hefjum við A-úrslit í öllum öðrum hringvallagreinum í íþróttakeppninni. 4-gangi, 5-gangi, slagtumatölti og svo tölti. Þannig að það er stór dagur framundan. Og ég hvet nú áhorfendur til að mæta á svæðið og smala með sér fólki. Því að þetta er fátt skemmtilegur en að horfa á þess að krakka að keppa og flotta hesta leið, en þessi krakkar eru duglegir og búnir að uppskera. Og nú skulum við, nú eru 15 sekúndur í það að þið farið af stað. Og nú eru 5, 4, 3, 2, 1 og greitt tölt upp á hægri hönd, gjörið svo vel.
Og þetta komið, takk fyrir, þið megið hæja niður. Glæsilegt hjá ykkur, þið safnist nú saman hjá dómurum og þeir fara yfir hrossin og búnað og kíkja og heilsa upp á ykkur. Og við fáum einkunnir. Gabriel og Olsen hljóta 6,0, 5,5, 6,0, 6,5 og 6,5 fyrir greitt tölt, 6,17 fær í meðalengun. Róbert Darri og Rökkvi 7,0, 7,0, 7,0, 7,0 og 7,5 gera 7,0. Ólfur Þór og Óskar Mey 6,0, 6,5, 6,5, 7,5 og 7,5 gera 6,83. Anton Óskar og Fengsæll 7,0, 7,0, 7,0, 7,0 og 7,5 gera 7,0. Erla Rán og Fjalar 7,5, 7,5, 7,0, 7,0 og 7,5 gerir 7,33.
Já, þetta er örlítil reikniformúla hér í gangi en 10. Þið megi fara að feta ykkur áttina að skamliðinni til hennar Kötlu og Önnu en 10. sæti Gabriel Lilendar Friðfinnsson og Olsen frá Egilsá með 6,33. Svo eru þau í jöfn í 8. til 9. sæti Erla Rán Róbertsdóttir og Fjalar frá Litlagarði og Róbertar Edvardsson og Rökkvi frá Hólaborg með 6,61. Og svo eru þau jöfn í 7. til 7. sæti. Álfheiður Þóra Ágústsdóttir Óskar Mey frá Íbisóli og Anton Óskar Ólafsson og Fengsæll frá Jórvík. Og þá þarf að grípa til þess að reikna saman allar tölurnar. Og þar munar einni komu á milli þeirra. Og í 7. sæti með 6,83 út sem meðalengun en eins og ég segi komunni lægri heldur en sigurvegarinn Anton Óskar Ólafsson og Fengsæll frá Jórvík og sigurvegarinn þá Álfheiður Þóra Ágústsdóttir og Óskar Mey frá Íbisóli. Þau eru bæði með 6,83 út úr þessum úrslitum. En eftir að vera búin að reikna allar 5 tölurnar saman þá Álfheiður Þóra komunni hærri heldur en Anton og innilega til hamingju með þetta öllsumul. Og Álfheiður Þóra og Óskar Mey koma aftur á morgun klukkan 15:00. En innilega til hamingju með þetta öllsumul. Munið að brosa. Og svo fáum við ykkur hérna upp á vinstri hönd, það ekki, út af vellinum, fram hjá árvendum, þannig að þau geti hilt ykkur. Það sýnist mér ekki að gera. En enn og aftur innilega til hamingju og við gerum núna stutt hlé til klukkan 8 og förum þá í B-úrslit í gæðingarflokknum, í barnaflokknum.
Nú vantar okkur börnin í gæðingaflokknum inn á uppbytunarvöll. Þetta eru Jóhanna Lea Hjaltadóttir, Valdís Mist, Guðrún Lára, Sigursteinn Ingi, Gabriela Máne, Jón Guðmundsson, Hrafnar Freyr og Aldís Emilía.
Beta, heyrðu í mér? Beta, það er komið rafmagn. Þú mátt koma upp í dómpall. Og þetta er komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Það er nú tölvöld samt skemmtilega að vera með einhver hana niður á velli, sko, heldur en hér. Núna ætlið þið að safnast saman. Þarna hjá henni Önnu Björk, þarna hjá, svona fyrir fína dómskúr þarna. Ég höfði nú andanum. En þið stóðu ykkur alveg svakalega vel í þessu. Þetta er nú allt eitthvað nýtt. Svona var það nú, gerist þetta á stundum, þegar tæknin bregst okkur. Og við fáum einkunnir fyrir gangtegundina, töldog eða brokk. Jóhanna Leo Harpadama hljóta 8,4, 8,7, 8,6, 8,7, 8,5. Valdís Mist og Hnota hljóta 8,6, 8,5, 8,5, 8,6, 8,6. Guðrún Lára og Strengur hljóta 8,4, 8,5, 8,5, 8,3. Sigursteinn og Hrynjandi hljóta 8,3, 8,3, 8,3, 8,4 og 8,3. Gabriela Máni og Bjartur hljóta 8,7, 8,6, 8,7, 8,6 og 8,5. Jón og pappastelpa hljóta 8,3, 8,3, 8,4, 8,3 og 8,3. Hrafnar Freyr og Heiðar 8,7, 8,6, 8,6, 8,5 og 8,6. Og Aldís og Elja hljóta 8,6, 8,3, 8,6, 8,4 og 8,3. Fyrir Ásötu og stjórnun hljóta Jóhanna Leo Harpadama 8,70, Valdís Mist og Hnota 8,64, Guðrún Lára og Strengur 8,52, Sigursteinn Ingi og Hrynjandi 8,42, Gabriela Máni og Bjartur 8,74, Jón og pappastelpa 8,44, Hrafnar Freyr og Heiðar 8,68 og Aldís Emilí og Elja 8,56. Þá ætlum við að drífa okkur í stökkið og það hún Jóhanna Lea Hjaltadóttir sem fyrst. Gjörðu svo vel, Jóhanna Lea.
Þú mátt fara á stað upp á vinstri hönd. Það er hin vinstri. Það er hin áttin, elskan. Jóhanna Lea keppir fyrir Fák og situr hörputömmu frá Gunnarsholti, 14 vetra rauð blesóta utan glóin frá Halakoti og gólu frá Gunnarsholti. Gjörðu svo vel, Jóhanna. Það er fyrsti stökksprettur og Valdís Mist ætlar að vera tilbúin. Takk fyrir þetta. Valdís Mist, gjörðu svo vel. Valdís Eyjólfsdóttir, keppur fyrir Fák, situr hnotu frá Þingnesi, 8 vetra jarpa undan Arjóni frá Eystra Fróðholti og Spá frá Þingnesi og er merkt með gulu. Og Jóhanna Lea er merkt með rauðu. Þá kemur Guðrún Lára Davíðsdóttir úr Fáki, situr streng frá Brú, 13 vetra gráan undan Kjarna frá Þjóðólfssaga 1 og Fiðlu frá Kjarnholtum 1 og Guðrún Lára er merkt með grænu. Og þá er það Sigursteinn Ingi Jóhannsson úr spretti, hann situr hrynjanda frá Geysisholti, 7 vetra rauð stjörnóttar undan Hrannari frá Flugumýri 2 og Gleði frá Dalsholti og Sigursteinn er merktur með bláu. Þá kemur næst Gabriela Máni Gunnarsdóttir úr Sleipni, situr Bjart frá Hlemmiskeið 3, 11 vetra móalottan undan Hrannari frá Flugumýri 2 og Dagbjörtu frá Hlemmiskeið 3 og Gabriela er merkt með hvítu. Þá kemur næstur Jón Guðmundsson úr Geysi, situr pappastelpu frá Ásmundarstöðum 3, 10 vetra brúna undan Adam frá Ásmundarstöðum og ömmustelpu frá Ásmundarstöðum 3 og Jón er merktur með svörtu eða ómerktur. Þá kemur næstur Hrafnar Freyr Leósson úr Fáki, hann situr Heiðar frá Álfhólum 9 vetra rauðan undan Eyvari frá Álfhólum og Iðunni frá Dalsmynni og Hrafnar er merktur með bleiku. Og þá er það Aldís Emilía Magnúsdóttir úr Dreyra, situr Elju frá Birkilið, 10 vetra gráa undan Æsi frá Efri Hrepp og Virðingu frá Birkilið og Aldís er merkt með appelsínu gulu.
Og þá erum við búin með fyrri umferðina og förum í þá seinni. Og þá Jóhanna Lea og Harpa Dama fyrstar. Gjörðu svo vel. Takk ykkur fyrir Jóhanna og Harpa Dama, Valdís Mist og Hnota, gjörðu svo vel. Takk ykkur fyrir Valdís og Hnota, Guðrún Lára og Strengur, gjörðu svo vel. Takk ykkur fyrir, Guðrún og Strengur, þá það Sigursteinn Ingi og Hrynjandi, gjörðu svo vel. Takk ykkur fyrir. Og þá það Gabriela Máni og Bjartur, gjörðu svo vel. Takk ykkur fyrir Sigursteinn Ingi og Hrynjandi. Takk ykkur fyrir Gabriela Máni og Bjartur, Jón, gjörðu svo vel. Takk ykkur fyrir Jón og pappastelpa, Hrafnar Freyr, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, Hrafnar Freyr og Heiðar og Valdís, gjörðu svo vel.
Takk fyrir þetta kærlega. Mikið stóðu ykkur svakalega vel í þessu. Eigum ekki að klappa fyrir þeim. Og þá ætlið þið að feta í áttina til dómarana og þeir ætla að koma og heilsa upp á ykkur. Maður vex aldrei upp úr því að fá smá svona, eins og maður myndi segja, á góður íslenskur hand fyrir hjarta þegar þessi stökk sería er í gangi. En ég held að krökkunum finnist þetta nú bara meira skemmtilegt heldur en nokkuð annað. Og úlingarnir eiga að vera mættir út á uppbytunarvöll, Elva Rún, Bryndís Anna, Hilmar Þór, Bjarndís Rut, Hákon Þór, Sól, Ásthildur Viktoría, Anton Óskar og Greta Berglind. Það er allt klárt hjá dómi, vantar tölur frá þriðja dómara og vantar bara tölur frá þriðja dómara fyrir gangtegund. Einkunnir fyrir Jóhönnu Leu og Hörpudömu fyrir gangtegund 8,2, 8,3, 8,5, 8,3, 8,2 fyrir Valdísi og Notu 8,5, 8,5, 8,6, 8,6, 8,5 Guðrún Lára og Strengur hljóta 8,4, 8,4, 8,4, 8,5, 8,4 Sigursteinn og Hrynjandi hljóta 8,5, 8,8, 8,5, 8,6, 8,6 Gabriela Máni og Bjartur hljóta 8,6, 8,6, 8,6, 8,8 og 8,8 Jón og Pappastelpa hljóta 8,4, 8,5, 8,5, 8,6, 8,5 Hrafnar Freyr og Heiðar hljóta 8,6, 8,4, 8,3, 8,5, 8,6 og Aldís og Elja hljóta 8,5, 8,6, 8,6, 8,5 og 8,3 Fyrir stjórnun og ásett og stökki hljóta Jóhanna Lea og Harpadama 8,38 Meðalengun Valdís Mist og Nota hljóta 8,64 Guðrún Lára og Strengur hljóta 8,54 Sigursteinn og Hrynjandi hljóta 8,76 Gabriela Máni og Bjartur hljóta 8,82 Jón og Pappastelpa hljóta 8,68 Hrafnar Freyr og Heiðar hljóta 8,58 og Aldís, Emilía og Elja hljóta 8,64 Þá ætlið þið að feta í áttina til hennar Kötlu hérna á skamhliðinni
Og í 15. sæti með 8,48 er Guðrún Lára Davíðsdóttir og Strengur frá Brú. Í 14. sæti með 8,48 einnig, en hærri á aukastaf, er Jón Guðmundsson og Pappastelpa frá Ásmundarstöðum 3. Í 13. sæti með 8,49 er Jóhanna Lea Hjaltadóttir og Harpa Dama frá Gunnarsholti. Í 12. sæti með 8,53 er Sigursteinn Ingi Jóhannsson og Hrynjandi frá Geysisholti. Í 11. sæti með 8,54 er Aldís Emilía Magnúsdóttir og Elja frá Birkihlíð. Í 10. sæti með 8,59 er Hrafnar Freyr Leósson og Heiðar frá Álfhólum. Í 9. sæti með 8,60 er Valdís Mist Eyjólfsdóttir og Nota frá Þingnesi og sigurvegarinn er Gabriela Máni Gunnarsdóttir og Bjartur frá Hlemmiskeið 3 með 8,71. Innilega til hamingju með þetta, krakkar, og ég bara verða að hrósa ykkur enn og aftur fyrir það hvernig þið brugðust við þessu rafmagnsleysi og þessu, hvað þið voruð ótrúlega flott. Og ég er búin að sjá það miklu skemmtilega að vera þarna nýra á velli með ykkur heldur en upp í ykkur þulastúku. Og þá munið að brosa, horfi í myndavélina og eins og ég segi innilega til hamingju enn og aftur og svo fáum við ykkur hérna upp á vinstri hönd út af. Er það ekki, Gabriela, þú leiðir hópinn og kom allir á eftir. Nú langar svo að sjá ykkur einu sinni enn. Já, af stað Gabriela og svo koll af kolli. Frábært hjá ykkur, stóðu ykkur svo vel í þessu vesinni öllu. Glæsilegt, innilega til hamingju og áhorfendur, þið hillið þessa flottu krakka. Og við vindum okkur svo í úlingaflokkinn. Og þá ætlum við að fá úlingana í braut. Klukkan er akkúrat tíminn sem að þau eiga í braut og fyrst kemur merkt með rauðu Elvarún Jónsdóttir úr spretti sitt rauðnu frá Margrétarhofi 7 vetra brúna undan Óskari frá Breiðstöðum og Hörpu frá Gunnastöðum 1. Upp á vinstri hönd. Þá kemur Bryndís Anna Gunnarsdóttir úr Geysi, situr Dreyra frá Hjaltastöðum 23 vetra rauð stjörnóttan undan Huga frá Hafsteinstöðum og Ófeig frá Hjaltastöðum og Bryndís er merkt með gulu. Þá kemur Hilmar Þór Þorgeirsson úr Borgfirðingi, situr Fötu frá Ármóti 8 vetra bleika undan Sæ frá Bakkakoti og Ariel frá Hafnarfirði og Hilmar er merktur með grænu. Þá kemur Bjarndís Rut Ragnarsdóttir úr Sörla, situr meistara frá Hafnarfirði 9 vetra Jarpan undan Árelíusi frá Hemlu 2 og Dýrð frá Hafnarfirði og Bjarndís er merkt með bláu.
Og þá kemur Hákon Þór Kristinsson úr Geysi, situr tenor frá Litlu Sandvík, 13 vetra rauð stjörnóttan undan Eldjárni frá Tjaldhólum og Glódísi frá Litlu Sandvík og Hákon er merktur með hvítu. Þá kemur Sól Jónsdóttir úr Snæfellingi, situr Öngul frá Bergi, 11 vetra rauð skjóttan undan Lukkulaka frá Stóra Vatnsgarði og Hríslu frá Naustum og Sól er merkt með svörtu. Nú þurfum við að passa bilinn, krakkar, nú skulum við hægja bara niður, hægjum bara niður á fett. Þá kemur Ásthildur Viktoría Sigurvinsdóttir úr Sörla, situr Baldur frá Margrétarhofi, 6 vetra jarpan undan Kveiki frá Stangalag 1 og Skímu frá Sveinatungu og Ásthildur er merkt með bleiku. Þá kemur Anton Óskar Ólafsson úr Geysi og situr Gná frá Hólategi, 15 vetra jarpa undan Þeir frá Prestbæ og Gyðju frá E2 og Anton er merktur með appelsínugulu. Og lokum er það Greta Berglind Jakobsdóttir úr Skagfirðingi, situr Hágang frá Miðfelli 2, 9 vetra jarpan undan Hring frá Gunnastöðum 1 og Brúði frá Syðra Skörðugili, móðir Brúður frá Syðra Skörðugili og Greta Berglind er ómerkt. Nú verði 9 inn á, þannig að þetta gæti orðið aðeins reið, þannig að við tökum bara tíma. Elva, farð þú núna að setja upp á tölt, setja allir upp á tölt, Anton upp á tölt, Anton upp á tölt. Nú þurfum við að passa bilinn vel. Það er búið að loka vellinum, dómarar eru klárir, það eru við líka, þið sýnið okkur hægt tölt upp á vinstri hönd, gjörið svo vel. Og við látum þetta duga upp á vinstri hönd og við ætlum aðeins að greiða úr þessari hópreið hérna á skamliðinni. Þú ætlar að halda áfram, Greta, alveg bara inn á næstu skamlið og þú á eftir, Anton, og þú á eftir, alveg koll á kolli, svo snúum við ykkurir við og ykkurir hingra. Svona farðu bara alveg næstu inn á miðja skamlið, Greta. Og Anton þar á eftir, sjá, þú mátt fara að snúa við, Hilmar, og upp á hægri hönd, allir upp á hægri hönd, sem er hinn vinstri, eins og maður segir, ekki reyna því að, ok, haltu áfram, Hilmar minn, haltu áfram, haltu aðeins áfram, svona, já, þá er þetta bara nokkuð gott. Og við fáum hægt tölt upp á hægri hönd, gjörið svo vel.
Og þetta komið af hægu tölti. Þið hagið niður og lagið kannski aðeins bilinn. Þú heldur aðeins áfram, Anton minn, áður en að þú snýr við. Svo allir upp á vinstri hönd og halda áfram að feta. Einkunnir fyrir Elfu Rún og Auðnu er 8,4, 8,3, 8,4, 8,3 og 8,3. Bryndís Ann og Dreyri hljóta 8,3, 8,2, 8,3, 8,2, 8,3. Hilmar Þór og Fata hljóta 8,3, 8,3, 8,3, 8,3, 8,3. Bjardís Rut og Meistari hljóta 8,3, 8,3, 8,4, 8,2, 8,4. Hákon Þór og Tenor hljóta 8,3, 8,4, 8,2, 8,4, 8,3. Sól og Öngull hljóta 8,0, 8,2, 8,3, 8,3, 8,2. Ásthildur og Baldur hljóta 8,3, 8,3, 8,4, 8,3, 8,4. Anton Óskar og Gná hljóta 8,5, 8,5, 8,6, 8,6, 8,6. Og Greta Berglind og Hágangur hljóta 8,5, 8,6, 8,6, 8,5 og 8,6. Við ætlum aðeins að hingra. Þið ætlum bara að halda áfram að feta. Það verið að laga merkinguna á hann Anton. Á honum Antoni, það svona létt stígur dómari sem að gengur þarna, fór í þetta mál. Og það ennþá allt í standi í eldhúsinu ef fólk vil fá sér eitthvað að borða á grillinu, en við ætlum finnst að vera að sjá næst hjá ykkur krakkar, brokk upp á vinstri hönd, gjörið svo vel. Og þetta komið upp á vinstri hönd, þið megið hægja niður og við tökum okkur bara smá tíma í það að snúa við og svona og aðeins að laga bílinn svona í fljótu eins og maður segir. Aðeins að greiða úr ykkur þannig að þið séu nú ekki alveg hlið við hlið. Snúðu við, sól mín, þarna já. Og svo allir upp á hægri hönd, Ásthildur, sýnist mér þetta að vera, og þá þetta bara nokkuð svona, þetta ekki bara ágætt hjá okkur. Þá fáum við brokk upp á hægri hönd, gjörið þið svo vel.
Og þetta komið upp á hægri hönd, við megið hægja niður. Og við ætlum að lesa upp einkunnir og þið vitið hvað þið ætlum að gera á meðan. Elva, þú mátt alveg taka eitt baug tilbaka, svona það er aðeins þétta á okkur hérna á langhliðinni, eða hingra augnalok. Svo vantar okkur bara eitt sett af tölum. Þú mátt bara að fara að feta á stað núna, Elva mín, þetta verða bara nokkuð gott svona. Vantar bara eitt sett af tölum, þá er þetta allt að koma, allir slakir. Elva Rún og Auðna hljóta 8,4, 8,4, 8,5, 8,4, 8,4. Bryndís Anna og Dreyri hljóta 8,4, 8,6, 8,4, 8,6, 8,5. Hilmar Þór og Fata hljóta 8,4 á línuna hjá öllum 5 dómarunum. Bjarndís Rut og Meistari 8,5, 8,6, 8,3, 8,5, 8,5. Hákon Þór og Tenor 8,6, 8,7, 8,6, 8,6, 8,7. Sól og Öngull 8,7, 8,8, 8,7, 8,6, 8,5. Ástildur og Baldur 8,3, 8,3, 8,4, 8,4, 8,5. Anton Óskar og Gná 8,5, 8,5, 8,6, 8,6, 8,7. Greta Berglind og Hágangur 8,5, 8,6, 8,6, 8,5 og 8,6. Þá ætlum við að sjá næst yfirferðargang upp á vinstri hönd. Gjörið svo vel. Og þetta er komið upp á vinstri hönd. Þetta er komið upp á vinstri hönd og nú gefum við hrossunum tækifæri á því að pústa. Og þið lagið bilin, hafið þau góð núna, þið hafið nægan tíma til þess og við setjum tíman í gang 2 mínútur. Það er ekki, við erum ekkert að flýta okkur. Hákon, þú ætlar ekki að fara í þvöguna þarna, þú ætlar að hingra augnablik. Já, Anton er búinn að stíga baki. Þakka ykkur fyrir, Anton Óskar og Gná. Við skulum gefa þeim gott klapp. Þið ætlið svo öll að snúa upp á vinstri hönd og feta. Þið ætlið aðeins að greiða úr ykkur þarna stelpur, Ásthildur og það verður farið skeifa. Snúa upp á hægri hönd og feta. Og staðan eftir Hægtölt og Brokk er að, já, þetta er leiðilegt, en Anton Óskar og Gná þau leiddu þetta áður en þau mistu skeifu, þá koma Greta Berglind og Hágangur, þá Hákon og Tenor, Sól og Öngull, Bjarndís og Meistari, jafnar eru svo Bryndís Anna og Dreyri og Elva Rún og Auðna, þá Ásthildur og Baldur og þá Hilmar Þór og Fata. En það eru alveg 2 sett af einkunnum eftir fyrir gangtegundina yfirferðargang og svo fyrir ásettu. Þetta er mikil reið og tekur á.
Þið leifið þeim bara aðeins að feta. Það er alveg 3,5 mínúta í það að þið farið af stað en við leifum nú Antonum að fara út af vellinum fyrst áður en að ég setja ykkur á stað. Já, þá eru þau farin út af vellinum og það er verið að lokunum. Þið sýnið okkur yfirferðargang upp á hægri hönd, gjörið svo vel. Og þetta er komið, krakkar, takk fyrir, kærlega, mikið eru þið dugleg. Og þið safnist svo saman hjá dómurum þar sem þeir koma og heilsa upp á ykkur og kíkja á hrossin og búnað. Og við fáum 2 sett af einkunnum hér í lokin. Þá vantar mig bara einkunnir frá 1. dómara og 5. dómari má staðfesta fyrir gangtegundina.
Fyrir yfirferðargang Elva Rún og Auðna hljóta 8,3, 8,2, 8,4, 8,4, 8,4. Bryndís Anna og Dreyri hljóta 8,6, 8,6, 8,6, 8,7, 8,5. Hilmar Þór og Fata hljóta 8,4, 8,3, 8,4, 8,3, 8,3. Bjarndís Rut og Meistari hljóta 8,5, 8,5, 8,4, 8,3, 8,5. Hákon Þór og Tenor hljóta 7,4 á línuna. Sól og Yngull hljóta 8,7, 8,7, 8,6, 8,6, 8,6. Ásthildur og Baldur hljóta 8,3, 8,3, 8,3, 4, 8,6 og Greta Berglind og Hágangur hljóta 8,5, 8,5, 8,6, 8,6 og 8,6. Fyrir Ásetur hljóta Elva Rún og Auðna 8,48, Bryndís Anna og Dreyri 8,62, Hilmar Þór og Fata 8,44, Bjarndís Rut og Meistari 8,56, Hákon Þór og Tenor 8,24, Sól og Yngull 8,72, Ásthildur og Baldur 8,54, 8,52 afsakið og Greta Berglind og Hágangur 8,74. Þá ætlið þið að feta til hennar Kötlu þarna inn út á skamhlið og hann Anton Óskar hlýtur 16. verðlaun fyrir það sem hann náði að sína. En í 15. sæti með 8,15 er Hákon Þór Kristinsson og tenor frá Litlu Sandvík. Í 14. sæti er Hilmar Þór Þorgeirsson og Fata frá Ármóti með 8,37. Í 13. sæti er Elva Rún Jónsdóttir og Auðna frá Margrétarhofi með 8,39. Í 12. sæti er Ásthildur Viktoría Sigurvinsdóttir og Baldur frá Margrétarhofi með 8,40. Í 11. sæti er Bjarndís Rut Ragnarsdóttir og Meistari frá Hafnarfirði með 8,45. Í 10. sæti Bryndís Anna Gunnarsdóttir og Dreyri frá Hjaltastöðu með 8,49. Í 9. sæti með 8,55 er Sól Jónsdóttir og Yngull frá Bergi og Sigurvegarinn og 8. sæti Greta Berglind Jakobsdóttir og Hágangur frá Miðfelli 2 með 8,61 og kemur aftur í fyrramálið. Þetta er Hákon Þór, Hilmar Þór, Elva Rún, Ásthildur Viktoría, Bjarndís Rut, Bryndís Anna, Sól og Greta Berglind. Innilega til hamingju með þetta. Þú ætlar að fara bara og stilla þér upp með þeim krökkunum, Anton. Katla tekur það á móti þér. Innilega til hamingju enn og aftur og við fáum ykkur kannski hér út vinstri, upp á vinstri, út að hliði. Og þá er þessum laugardegi lokið hér í Sörla í kvöld og við hefjum svo aftur keppni í fyrramáli klukkan 9:30 á Skeiðinu. Og við þökkum fyrir í dag og hlökkum til að vera með ykkur á morgun. En það er held ég allt ennþá í full swing inn á grilli, þannig ef ykkur vill grípa með sér eitthvað heim, þá er það meira en velkomið. En ég þakka fyrir mig í dag og sé ykkur eftir hádegi á morgun.